onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazi na towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikana nororo ikiama gitamanyikana tigo se kere serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikilia serikali ngichwe bakwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko ine asama kya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomorobelio wikiage kyomogusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera litko mugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kiralitko omocha Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Ensoko TV uboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation
from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our. Wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao. Nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni ya soko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria tureria ubono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho murigari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiamagio ODM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo kubwatira desa serikali asomo secretary general asokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko mwancho murigereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali chinse mo chireisiko ya gusi sichinse mo buna chana kuru mwancho murigereri elitonyareko batoko wa umugusi ora sesemo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwegwa na nene mono ntonyareko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nyareko bakoigwegwa mwancho murigereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba buna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enudetie tonyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwegwa asenjera enkeranu chisemo chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho murigereria segeta ya Soko TV no gotuchiko batogokora igekurugiito tonyareko batogekora asenjera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera ubwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyareko batogokorareria okorari kwanya gusira asenjera bwenerete Nsoko TV oboroso bwomugusi mirna nabari bechinguru irikwe manyabo na wataka kurchitanya nyechiense Frida Kerubo
Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Ine asama kia ya mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obogima obwakira tuko womogusi, nigo bwale gosirwa nobolemi, rikomera, riburga, risamora. Bionsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi. No bonchereria, no borokia, no bonyanyimbo, gose no bwagachi. Asomoro belio wikiage kyomogusi, nobe gokumerana na inche Frida Kerbo, kera litkoria ijuma, chinsa ibere chamugoroba, astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elikumanya naki bakonyolera engere yabo ya kera litko. Pomocha. Mirna nabalibe chinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Ine asama kia ya mbireo, seino mbireo. Asama tuko amaega, obogima bwakira litko womogusi, nigo bwale gosirwa nobolemi, rikomera, riburga, risamora. Bionsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi. No bonchereria, no borokia, no bonyanyimbo, gose no bwagachi. Asomoro belio wikiage kyomogusi, nobe gokumerana na inche Frida Kerbo, kera litkoria ijuma, chinsa ibere chamugoroba, astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elikumanya naki bakonyolera engere yabo ya kera litko. Pomocha. Macho muligeli wiya kiba badade na gatebiri deri tukolia ijuma semambia bono to kwaligadia somuro belian soko bwa kire litobe asobwa machetrista kai 15 na mama ga ichinsa 12 aiga negeta seni gen soko TV nambe yamo aseliro bali yagusi nabo iga somugusi andonsia soberete semambia bono nabo kunya 666663 elio tonyara kaba togo kwana naye nabo igono bogo tutumira ujumba sense mail ya WhatsApp asokunyara kaba go tobekira otataiba bire batatu
batatu babuke semambie yeli tonyara kwa batuko batura nabo igo nabo kogenda se ensemeli ya YouTube onyara kwa bakonyole live link ya itoye Nsoko TV eli onyara kwa bagotobwatia senchira yoboikira nabo noiga semambie bono nabo konyora na inche Innocent Onyango se profile page yane ya Facebook otonyole tuli live nimbegete link igabu asokonyara kwa bakogotoma naye ekerengere kiaga sogoto tebia soberete eli tonyara kwa batoko genda subwa muri tukulie juma kirali kiro mwancho muri geli matenge meye gabono ngangere kwaliga nigo nande bunere ndi manti abantu mbagenda tekona kubura ninga barangeli rera saba sai bali bamanyete bago cyababu icingero cyabatanga waite kurende nabakonyora none amatenerere asorogongo rwa gusi rero naliyo konyore birero bire togoteba pole sana sabali bagenda tegwetero bokendu asichinga kibne cyabono mambia kurende egente kenengeli ngote byo mwancho muligeri nganto basago siria amaiso yo kuligeri libosi nabego tokese mambia bono gwakuro moyo igogo na kwebolinga ningi kelinda akore nyale ko banko salve che situation nege kogera matuka yagendete gutwara umubara kera comment kana talime chande comment kana kurinde kirenga gukina na ndeli kwanyara ko bago kuligerelinga yura bego kogenda guchia ekera kwarura ase kwarure na kogenda guchibusio ase mambia bono bono nagotebire mwancho muligereri nigo konyara ko bakogokwana na intu gochaga iga ase studio ase namba itere 0788666663 ase mambia bono ndenda bwata chisimyange isatoiga ogwa kesi mikolende to basaba kale ntugelina ra ogwaka kobegete esimi yawo private yaya akesi mibono mambia ototei kwabo kiro totenga kiriko lirire embura netuete bali bagenda takabere ese bara nabo gototebinga ebara nkwete kere namba itonere inago tebire ese mambia bono bwata chisimyange bire sato namba itere 0788666663 nabo gototebinga kikwara ire nga kiro chembege ndete kona kugusagabu semambia bono ilitonyara kabatogo kwana naye asenchira yoboikira nugo korabo igo nindoche egatia bali basoira sensemeli yechi message tigadara ligeli nindoche kira Dennis kwanya naro di message yawo gaiga asogoteba goyonkira Dennis kurwa chinsemo jirichia na kuru sengo agoteba na kuru City Salams Club wikaga chuba sobo no ara sumurubeli semambia bono igo nakina gotebiri nabogo twakero totebia soberete semambia bono ilitonyara kabatogo kwana na bwakire buya kira Dennis ngeki kwabokire na kurumbiyere mbeo nero gose elio bali ajagira korekana embeo akambeo nkaroro nkamba konyirira botuko lakini kali kurusie fumbi karusire fumbi lakini bado fumbi nero yani igaita tu okay yes abantu bana kuru west go basamuire gose mbono bagosimeka abantu bana kuru west gochiali visti orali gochingambo igoro ugosamura pado ugosamura ikorkarare gochumutinyu kianda awamete bagusimeka limo mwaka limo omwaka ndimo tinga sande bagusimeka umwaka kabire usiboni gechi nusu mwaka na chichigendete kobe kumugondo nabere igo okay yes batura babere batatu lero bodago libaga bono tigancha kirekeri Esther njakire ekamati na iwete nkora njo bukire njakire para na basike konge nere arafu nijeno kumochere Anthony Raguri mwana siri sopendo eno kunyambane shira ke mtu dagrasi ogega Joshua Mbuya Trimba Jones Bundi amenya na Sarume ke mtonyoni na mashabiki onsi piko batebi babu basoi meya soko tukiramo. Asante sana kila Dennis kuruchise mechana kure soko bwakire ningo to kwa nerese mambia bono bon vasonyego nga yoberete se mambia bono liogiria ulire nsake ule muranga oboke du borore ga kikwa manyire omunu oyo obande kwayo taboiri okay turababere batatu bono nako ile libagale rotule Jeni Nyanjama nga yakabera Kegogi ya marani
biya mono sana kuruchinse mechi chia Murang'a agotebanga no are sema mbia bono negati ya bali babire natebire nga basoira somurubiri tigandara aligereria bali basoira somtandao Facebook na baro bagotebanga no bare asema mbia yiga nkora aligereria ndolenga ningolio soire asina gotebinga lero nancha mutumama amaigese mbeo kinyugwete bantu bakwa ni guga igato tegerete kurinde togendete kora kurigereria ndo mwancho murigeri ndolenga ningolio beiriga gutuma ujumbe yaye kurwa sechinsemo na boy gobuna nagotebirie sema mbia bono mwancho murigeri andonsi asoberte gintu nkyo giasalikire mboro twachakiri tuko kiragia twachakiri tukasema mbia bono kirenga nkilinga tigatorolenga ngakitugukuri wiki eye kira twaikurire nane tuchake wiki ndenye kira chietire chitaika 22 igonta getetura endo mutimo kumusini ni kira tukoirana mwancho murigeri nigo togosoa asamaiya torolenga ningi kilikigendete kuruchingongo kurinde nindo che naftali kibagende kuruchinsemo chialioma na role ujumbe yago gaiga asigwatebirenga kwabokire gotebanga Innocent bwakire nigo nkuganiria abantu banyasaye omorembe otebire litukolia lero esemambia bono naftali kibagende kuruchinsemo chialioma gotebanga abantu bomonene na abaganirio omorembe na inche nabaganirio omorembe buna naftali agotetia turando mutimo kumusinini Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies
in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwabatoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chisemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batoko kora ege korugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwanya gosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi Mirna nabali b'Chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakera tuko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko omocha Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
mulili chitire chiteke 32 maiga ichinsa 12 asemba mbia bono ntagete turachaka no roboti twabete tukumurikira matukaetiro mwanchu muligire ligoro y'umusawa yo mugurunga Rogers Musawe kurwa sensemo ye bunge ya West Mugrango oyo onchorete nyumba yaye na kwa chia bisia Jubilee mwanchu muligire nigo bono anyale ko bagagosirwa no yokulige kirokyo uburayi bw'abaswati kurwa se county ya Nyamira aselieta umuswati Mary Migiro na nigo bono mwanchu muligire asanyale ko bagatebanga nigo bona moire birogo biribirachikoba bigo tumeka ase abisi yaye nigo ayakorekaniteli tukurigoro mwanchu muligire litigatura nyoro roboti uru asenchira yugwikiranu kiratokoranga mwarocha spona yabe irobisi ya Jubilee. Mega Yensoko TV komorekera umusawe miaka ya 25 asamarieta Rogers Musawe kurwa sekenyoro kya Nyamango ikigotoka sebunge ya West Mugrango bene obisi ya Jubilee asaberega kurika babwatani munabana chama ba Jubilee asenseme yo asekorenda abwato boremeru asenyombe ya ebene nigoritkoria rera atwara mogonko monene mega yo koria ikirogo kyoboterwa basubati Nyamira musubati Mary Migiro komosira nebirogo sawe gaiganinka abuna riri na batebeti na bwato murugiri bwo guchakia mangana registration ya Jubilee masana ngateba ngandu bwate kangene ne yo guchikomo bwati cyo musike Dr. Fred Matiangi ande ngaroranga ntu abwato buremeru obonene ntu asabete none birogo igatura beto guikaransera ekere buna bagaka buna ababachire litangani kabisa ngo ireri bageri kumwakero mwishimiwa Mary Omigiro asengenje igure lyogieri aikire paka seito gaiga atoreta ire birugo gusebo nabagaga bono njengo mote ingambu yamono na ndembu yamono tiganya sa moseni kakwanekerekyo ni goro cha Musawe agokire getambukiro ekyo giesire ekyo genta tebire ngana che kogendra korikia bana chama banke asenseme ya Nyamaiya eyuere ensinyo ntungo teba tole ntogo chikomo bwati boro yo jire ne aroyo bono na barai bande wechame ya Jubilee umweshimiwa Kemosina ngakirite simi agande bingoja arenge kututarira gaiga na enda toye support iko bado ntokanye to mweshimiwa Kemosina ere karaji che gaiga atoba konya tobeke chinguru egero bisi ya itegendere togo iko mwako 2027 tochikonyoranga tweri kiriko baba na chama bonsi pia sebinyolebi byaito babira bana chama ba chama ki Jubilee ya Jubilee egero tochikobwati cyo yo mindo Dr. Fred Matiangi asobo choli borobona asensemo y'abanyakenyoro nigekerekyo bagokere Migiro nere nero torete biroge biga nere narori numuswati cyumuya nere tabwati mangana atangutangu kusekero kende nakororeka tadi muntu mubura agene na kombo muswai umuntu murongore nere nabatu mubegete twa mubekire mabukaito nga asako bagagutarira nseme ya chacha aige segetuwe ke Jubilee Nyamango nabatora murabe n'umwana umuyare ndoje nera tabwati matatiso nabatu amubekire aselist lito ngabana bo abantu ndoje ba turoje ba kiranye asensemo yokoriekero kiboteni bw'abasubati Nyamira musubati Mary Migiro nigekerekia kwanirenganire bya burayi bw'abasubati Nyamira wonjoro lya somwa ko 2027 nakobeka esiro hasebaria batari kwenyara nigekerekyo Migiro asabirenganire bya abamenyi besokie na kwerikia munaba kichikura yekone kingango chigochora baro murayi umuyaso mwa ko 2027 nikimoteba yo gutangana sasa no kiras mukagikire utangani anyole sasa tangana mosara la muminchori imi tangana mosara ibu ndikeme ujore nkalio kagata ko yotero uriore nkai ko banero ko sara ibu no yo ko minchori uyo gosoka muminchori imi tangana mosara ibu na minchori imi ono ndega Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamango West Mugrango county ya Nyamira mulili ni weche butakire iteke 35 ne isano de badayana bwakire nsoko bwakire
Esoko wakire itongo nogaya. Itongo nogaya lero kwagaja tuchieti itongo bochochi. Okay. Karibu sana. Asante sana. Korunga Friday edition. Ekorokanga tokorokanga soft Friday. Soft Friday. Okay. Ande na rakero na naswa. Na iko goteba inspiration ikiagara na rotumagalia teba. Tutwara mulembe. Nande oya moteba nga bantu buna intu gotera ngori nganjete sana. Bande ntu abwate mu baro ntu ali chako barwa ndons. Kai. Lakini nya sawo tubalire. Nya sawo tubalire. Nere ngane gotoira bose. Togenda bose mwanchu muri togenda bose. O musasiroti w'ikanisa yege Katoliki gie bari shietago yere imeyensemo ye bunge ya South Mugiranga Selita Benjamin Ndemo ogikerie ebikora by'abana siasa bagotumeka abana babantu anamo nabasaye goikirania chiburaburu n'ikisegi ekyo chiaire irabantu abange goiterania manyingo mwanchu muri nabo igabande gotigwa bale n'ekingoma chintindi nabande gosiri ubugima bwabo nigaya kwane taya chingaki aikiranta semisa eyo abetega kora yabangina ase parish eyo yenseme yebunge mwanchu muri tigatonyororo botyoruo nenkwana yomo gakabuna kwade telitukuligo kago kwana chinga kichemisa yabangina se parish yetago imeye bunge ya South Mugirango nigumo sasirotinde muyora emiseyo agikerie bikora by'abana siasa byogotumeka abana babantu asukurwana bamwabo abo batari kogenderana igesiasa abantu abandi banse gususurwa bagususuru umuntu akwikewa wakwemya ikaunti yeito usomo gusini general tabu atieta yo witera manyinga lakini of late mwise koligelia etabio witera manyinga ya kuchire usiega ina na isiko ya usiega omusasiroti ndemo nigagendera korokia ogotako kigo kwae kubotekana nebikoro bikerengo gusa abduction kuchiasaba sabake au bakwamereria serikali abamukuru kunganimwe abasatu amangana ya kirege kanemo ronge ase kaunti yetu ya Kisii na ase Kenya kimanga utekaji nyara sio kitu ya heshima katika taifa. Hatuwezi kujifunia utekaji nyara kwa watoto wetu na kuuawa kwa watoto wetu ili watu wapende serikali. Kulingana na ndeme bikora buni bikogendera koleta ububisegati y'abananchi amone serikali. Okongento kwa bantu bale kongenta abantu abana babantu bale innocent abana babantu bale ndete family bagendete kongento okonkoli dikoreto morembe demo bagususura abantu demo obisa bokogendera kwa atiye serikali nasenze mayaro sorondu yubwateganga yukuchikubolia ekero kyabasubati ase county ya Kisii akwanerengana ye discipline asabana yasirwa munabangina ubaikirana asemiseyo inga discipline yale kokare yitwa kinete twale kumine kuboko twale kwa punishment kera twabasire yaira kwe egera abana bagenda kusimba chikumanyanga iko batakire kuyiwera abantu abanene abana baita abandi basambira chisukuru na obwete asenge tubaye bigiri kurukunga a child's right rondo ni gabuli abayibuli kweneke buna ngokwa ngokubabeka asamasabo okolera bakora asomo nene inga tuyiwe egera abantu bagitonya ari kuyiwera tigatukwana n'abana baitu ekiana twaranenge kibori kiri muntu abono nenge chinga kechecho ni gaburia kero yomo kweneke buna ngobekare omorembe anene chinga kechi gatorochie asobochori obonene tusabira barayi bari bano tusabira barayi bari bakuri chikura tokuchigwakira tujiwe tutwara omorembe asituri omurembe uko chakana inzu yuko chakana ale chakana inje ko reporter geta senigia nsoko TV kurwa se bunge ya South Mugirango ncheria tana Porinaris kama
Tomurigeria tugutigana na roboti ruro musakito Apollinaire Sakama nigo mugambi wa location ya Siratek Tutunot location ni ward ya Magombo semu ibunge ya Tutu Masabe County ya Mira ritskori goronero achagite segi yo kunyaba maru hatanchiri gusechanga asebinyoro biria bya Magombo kukwana nabaliki amangana seme yoni gatebete segi eyo ngo yebuwale wetira buna asoire asabisi asatebire buna nabe gitemero biriyo kwene kyabuna abaingi amaru asisemecho tubari guchikogendera namangana bo manchito murigira turanyoro roboturo betro kwariganirwa no musakita sobwagari Nekenyoro kiensoko emambe yeri tukolia rero tokonyorana nabo bisaba banyumba 10 amo no mugambi wensemeye ya Sirate Patrick Omari abo batarire kurwa chinsa kyanda chiri mambe asesegyo kurwania marwa tanchiri asechinga chire kenyoro kya gucha amo na mukomoni tukolia rero etwaboka sadisa twaminyoka nagote bingo abantu babere mbale balega kenyoro kya gucha yo monara ari kenyoro kya bwa boto twansira bwa boto tweta umuchioyo twanyora maruta bwate twamenya kurwa twacha asekenyoreke kya gucha twanyoranga oyomo tabwate oyu wanchire gokoraki gotiga kurwa sabanto batano na batatu barenga abanki byatachinsa mechi nigena mbeyo yarakanego kya egento boigabo bisaba banyumba 10 bagoteba mbachikobe kumukia elikone kya marwa ya asirire ekenyoreke kibwate amarwa ya kire kya gucha nakike abantu bali babiri nikinde nkire kia mukomoni kibwate omonto oyomo na kinyamwararia narororo yomo kinyuru kia mwaboto amaruwa yantujatagitia se ikinyuru yitu ikiara irani kia magenderero magega irani rikisemi magega na ndaretiro butantanu paka abana kerukende naro bakunyu bacu gusamba gisukuru binte bintu kubitaka igotore maga y'umugambi tubwate si umugambi erinda kure amangana ya East Blues igonto tagete tubwati cio mugambi ntori kurara nigo tugutara botuko na mugaso ko yarigia garata torenga marua yake ire kurwe kinyoreke gwetera omukyo monene abo bisaba banyumba 10 babegete nigo nainde bakwire gatambukero na korose chibarasakera chingaki bunenchera ya moyo kubenyoria abana inchibuna amarua ya tanchiri nigago siria magendero na boigo gusario bugima bwa basae twabere zokorosi parasororo asogo kwanira mono igoro ya marua egeko ari kinyoreke abasae barororo abange banyare ko bakonywa maru mono asenjere ne bazali okora kende gionse bamenjire goiba ingoko jigo bakoiba ingoko asinge ya maruaya nigo bagenda koiba nyane matoke migondo asinge ya maruaya nabo emejando ne menga yarekanire abasae bazali kinguruororo aso okora mende yonsi bagwenze ko babakwenyorera amarua asenga njato chandira itire baka abantu baminto basireirense bale go support family cyabo wana tole no bororo sana ntutoke tibande bandara go chikunywa na ande bakuwe basiri bugima bwabo abana bacandike mbasoma wana go tutaite ko yasiria lea gichaba obeire gakonia murwa ya tanchiri nigabeire gakubekwa byara kirengaki asabeire kagusibwa angeka gwetani umwaka yomo omugambi ya Patrick nigabeire gakumukwanira atige bono nigagusegeta abaingia murobuna ebyasale mbiri biya na ndembi bwati baitende bana rende chibana ngalo badena gi byasale bimbi bwati abyamaru bimbi bwati besa neri tolerwanire njirende ngao yamate yansemeye nigo bono yiri gatambukero na kubolia abangia murobuna chinchira chinde nchiro cyo kwanyorera ebisabu soka kora gakondo kanyora 200 gore nyanya yao gore rigana lya gore sabuni ochosera nyumba na nje gongo saba uno mugambio minda chakire yago siria maruga gongo saba to moigwere aba bakoni amaru batia koni amaru egento gatanga ntogende kanisa tusaba nyasaye gwetera omukyo yobonsi kurasabanya kenyoro kubwatesya omugambi nigo naenda omugambi Patrick abasabire bagendere kumubwatesya sesegiyeye abantu baminto tiangireri bageri mbuya mono ekere mukubwatesya omugambi igo mwakonyire serikali yeino ekekogera amaruaya aletira mangana mange amabe abantu baminto banchire ngatiga batubwaterane amarua asire abana baito basome skuru banyore gisemi egere mambe babe biongozi mugwanja boigo bono abantu baminto tigambate binga timuira na magega enchire mwambo atesiri naho nije naigure nga chinguri cyakora cyamenta bono tiga tubwaterane igo tosiri amarua egere kinyoro gitu kirabe mugwanja boigo Vincent Monda, Ensoko TV.
roboli kito Vincent Mondasa roboti ruru ya kurwase county yo ya Nyamira na namona semo ye bunge yo ya Kitutu Masabo mate kepso wakwa na Kenya mware echiba bibekaine na Seino West Mogirango abana manyu gukingago mugambi otebire nga kenywe gwiki gikareko bagego salichia mate gerore kanoro togende busio mu administrator bwe kiama kia UDA kurwa sorogongo rwa gusia selieta Caleb Ndieki na ase litukuli koronere niga akwanete igoro y'ikinguma kigendrete asorogongo rwa gusibu na ekiama kia UDA tikeligo chikobage kurwa amabaga yabantu kurwanere birogo byonsi asenyencho yobuamo bwa broad based nigo ayereira yabune kiama kia Jubilee nigo mwancho boli na sabiro kwabira kiama kia UDA nigo kirache kobeka abarwanerie ebirogo bwali bakoligie birogo asichinsemo chonsi pikorwa gusi banyara koba bakogenda busio na koranga banyara koba bakorwa na konyora chitigiti anamona sabetega kwanera kati yabo ebirogo biruchiko bikorwanerwa asekia mekio kia UDA ne kiama kio koligio bugavana boigo ebirogo byo koligio bwa MCA na biri bikoligia abajumbe kuruchinsemo chichibunge Caleb Ndieki nche no mu administrator we kiama kia UDA gagusi rero igona acha nkwane na abagusi ba minto abana chama bane ba UDA elinde mbate ya mangana abera atatu sababu abange babo banga approachiri bankwaneire bakomboli ngambate to koboli ebirogo awo kuru kiama gitu kia UDA kuru MCA kuru MCA obo jumbe obo governor obo senator lakini ndende banyolre concerning UDA inga yamuire nga bono broad based tobate ko rugusi ntoko beka bantu bande birogo tokore zoning ntagete ko batebiga nga as a party ntora ikase togo kwanera nga ntotagete nga bono ntoriko beka monto kerogo kende gionsi yako ero mwaka 2022 etualenga opposition lakini gusiga igago sekisi county we were able ko beka abantu bonse birogo ko MCA obo governor na gochigoro so ntaite ko batebye nga abantu ba minto bali boko liye birogo ao kurwa se kiama geto kia UDA tintageti mutwale bonde bwensi yakogera as a party intotagete toire birogo ebinge gekogera ntunintu single majority party ebwate birogo ebinge gusiga byo bojumbe so ntoka comment birogo ebiro kurwa se birogo bine mbake birogo binde go chigole binge kurwabu ntotagete konyoro mugavana o UDA ase county ya Kisii ntotagete konyoro mo senator kurwa sikiama kia UDA se county ya Kisii na abanda abange including obo women rep wanonko basabanga enga kiyeiga inwe bange join ekiama ligie birogo motagete ko ligia so that ne chigo ikenga kinga to igwane kwanyora nga to ko igwana tora strong party tali to ko igwana tabu ati bantu bakoligie birogo ense yeiga ebyama binde byonsi emu yae no koligio borai so ekiama gitu kia UDA igonko enikare jinga ntora ikera ase togoteba nga bono ntoriko beka kerogo ase montogete ntoriko beka chama itoriko beka kerogo geita ase obogavana ase obo senator so far etotaite kiama gitu kebe strong because gusiga iga UDA nere more popular than ebyama binde so gegoteba kana nga kiama gitu ngekobeka monta ase gete eyunte teko batebing obuno bokora and ntora ikera iga as a party so we are planning to have ebiongozi koru chinsamo chonsi picha gusi bakoboli birogo bya UDA go chakiranse go chigoro so ngo batebinga genderera inu nchua so bonge toisaranse torosie party yaito elinde toiro borai wa gusiga iga asante sana ito murigiria togosuka mutweni go mabunge wensemo yebunge ya Kitutu Church South muske Anton Kibagende ya moyo nyokolige kirogo kyo bubunge nsemo yebunge ya Nyaribari Church Debri Nyamoya besokire na kwarigania abananchi bonsi borongo rwagusi abwaseri tukuria rero murubiri olinda mwananchi asabara ibero mbeyo bakuragwa na Senator Edwin Sifuna na baraibande buna Richard Onyoka na bonsi baranyare gucangira ebyombe byabanyina mechi semo cyamo socho nabego koretaro yabo aschinsemo ao imiyorongo rwagusi machito murigeria turanyora chinkwana cyumurayoyo abagusi ba minto ne marago bengia tuanyarire kumerana na bariki kuruchi nyomba cyobuliki awao alitanga nintaite ko batayimbia mono na ndembia mono ase support mwabere mogotoa ase support mwabere moko alinda mwananchi ase support mwabere moko Fred Okengo Matiang'i mambi tubwata abageni bagocha gusi abageni bagocha sobonge kuruchi nsemo cyonsi cya Kenya
ntubwata abachumbe ange 18 bakorau no museneto ito Senator Richard Onyonka, ntubwate Edwin Sifuna, tubwate Babu Wino, tubwate James Orengo, tubwate Governor Kang'ata n'abachumbe banda abange na kurugusiga mumaite no turi na barongo na Gisairo, n'abachumbe bande kurugusi bataite go to join including Mheshimiwa Osero na Senator Kongo Mugeni. Na ende ntokabwate pakati aspirant chinyinge koru the larger Gusii region bagocha tunyare kubwaterana igente getanga nitogokora ntobwato mwega bwogosira ebyombe byabangina nebyombe byababuraka kubugitu chache south ebyombe bikaigo twa chorete about 80 groups togo support sengenjo ntware kunyara ko ire byombe byonse so birie biketwa chorete kuru various polling stations elinde abantu baito banyare gokonyeka na besenkeigo bakunyara ko gusira na se biasara togokora kuruga ari mosocho no togocha gokorera umuchango uyu tokurwo etokogenda etogocha mpaka town asakoro ku roundabout ya Kisii roundabout no tokokora umukutano monene kabisa elinda baraya babense banyare gutukwanira tokurwa abu kogenda turengote na turasinini igari kiumbu bakeigo banyare gukwana abarai buna Sifuna na Orengo na Onyonka na Irungu Kang'ata bakwanira abantu akeigo gari asakuru ku Kiumbu tumanya goso akeroka naende abarai aba bonsi banyare ko tubia aba gusiba minto igento kia muhimu mambia tutakuwa na amani naende ntokore umuyaga bwa murembe bali bataite gotema gusaria umuyaga oyo mumaete we do not condone that aseme kutano ya ito ya linda mwananchi useme kutano ende onsi nko bangagana ekere tole na matiangi igeto gotebia bible baitu bakwanira abana babo mbaba sagwancha abana babo bache gutumeka bobe banyore ba umire kurwa se mikutane igo tutaite koro umuyaga wo murembe umuyaga wa masikani na ende togusaba bagusibonsi ipi twanchane tusikane tokore gasiamo ntunegesa kwekemo ntuna manyinga yamo ntobasa gwancha oyo moito atake tuitera manyinga ntuna banta abamo tigatubwatera ntunyare ko korento gonchoreria se Kenya ito mwancho muligeli anamano kwa igule oyo no Mheshimiwa Anthony Kibagendi kurwa sensemo ye bunge ya Kitutu Chache South ya saberega gukwanira anamano bosio bwakiriyo kwaneka ndabuna litukulia le mbabwate musangerekano olinda mwananchi asbagatebanga umurembe nigo bwente koba okobekwa na koranga nikechikoba tigatogenda bosio mwancho muligeli elio kwane kibuna abanyanyimbo bali asomoti ko maega ya emyake menge abakoreri nigo babwenete koba bakonyora ekadi ya insurance gose insurance yo bachenu naboigo nigo babwenete konyora uburendi obuya mubunge bwensemo ya West Mugrango Steve Mugaka nigo hona nyare koba gako kwanera ayuase committee bunge asaberega gukwanira ngani ko babweneta balindi abo konyara koba bakorindwa buya chingaki bachire chinga chiabo gutimuka maiga yokwa ense ya Kenya abakoriri bya tia turaigwe ninki umubungo inera abetega kwana ase committee ye bunge. We are partnering with the county government of Kisii in Currently, Mr. Speaker, retired prison officers are excluded from comprehensive medical insurance scheme. As a result, many of them, together with their dependents, struggle to access essential healthcare services, thereby exposing them to financial hardship and compromising their dignity as well as well-being. This situation, Mr. Speaker, is concerning given the nature of prison service, which exposes officers to occupational risks, stressful working conditions, and long-term health complications. The absence of adequate post-retirement medical cover undermines the welfare of retired officers who have served this country very diligently. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security
on the following. Number one, a confirmation of the existence of a medical insurance cover for retired prison officers and their dependents, and if so, the reasons for the failure to facilitate their access to such facilities. Number two, the measures being taken by the government to establish a comprehensive medical insurance scheme for retired prison officers and their families and dependents, the dependents of these disciplined service officers. And finally, Mr. Speaker, the timelines the timelines within which the government intends to address the healthcare needs and welfare of retired prison officers and their dependents. Mr. Speaker, I ask for this statement when I am burying my own auntie this weekend, who is a retired prison officer and who has been struggling in hospital. And it is therefore imperative that the relevant departmental committee, which may also include Justice and Legal Affairs, because that is where the correctional services fall in, Mr. Speaker, they come with a response to at least address these senior citizens. I thank you, Mr. Speaker. Tomorgedia togosuka mutwena gutukana na roboti urwo nigo ekeroborwa ire bwa kansa hogendete gogoseria magima ya bananchi ensengima serikali ya county ya Kisii kubwatirana University ya Kisii nigo ritukoria igoro bacha gitibe no mu rubiri bobotuke na kwiro mubaro babarwaire ba kansa erikoria cinchira cyo kubwatirana babwatani aho gokinia cinchira eri baranyore obobwene aho kwana se University yo mwanchito mulgire mu baswit kurigoro ababwatani aho nigo batebutebna enchiranero yoga korobotuki obobwene eri gokora omuchando yo boborwaire bwa kansa. We are partnering with the county government of Kisii in handling the health matters. As you all know, health is a devolved function, and we are partnering with the county government of Kisii in this. And in developing our niche on cancer research and management, we are currently engaging various stakeholders and organizing seminars, workshops, and meetings. My name is Dr. Bahati. I'm an oncoplastic breast surgeon based at the Kisii Teaching and Referral Hospital. I had the pleasure of attending the workshop that was held in Kisii University earlier this week, and we had fantastic discussions that were looking at the burden of cancer globally and more so in Kisii. We know that cancer is becoming a global burden with rising cases, and the same is also being mirrored in Kenya. In Kisii too, we are making strategies to see whether we can increase our data collection on cancer. Currently, Kisii Teaching and Referral Hospital, in conjunction with Kisii County, has partnered with the University of Manchester, and we are now establishing a cancer registry to be able to collect this data. So far, the efforts that have been done, we have some statistics that show us what the 5 leading cancers in Kisii are. First on the list is breast cancer, closely followed by cervical cancer, esophageal cancer is the 3rd one, colorectal the 4th one, and prostate being the 5th cancer that we are seeing county. There will be hospital-based cancer registries, meaning we'll be recording incidences of cancer of all patients seen in these facilities, whether they've come from Kisii County or from the surrounding counties around here. I believe this is one of the best ways to curb this rising burden of cancer by having data that will guide us to make evidence-based decisions. Thank you. Kisii serves almost like 9 counties as a referral. So we have a prostate, breast, cervical cancer, esophagus. They are big, and the numbers are actually big, as maybe the oncologists will find out. They are big, and it's really becoming important that we get everything right.
mwancho muligereri nigochetire chitaikabire maega yense ya mese mambia bono. Diana Ntaitendara aligio mbunge wensemo ya Kitutu Chache South. Mheshimiwa Anthony Kibagendi asema mbia bono. Turaigunga rero Linda Mwananchi nkiro bereti. Naibako lilanji. Ngakibago kora biombe kibigo changiru nebinge tigandara tema kumuligia sema mbia bono. Torolenga ningikilia turanyore toko yukorwa sensema ya ndoche gare ngonga rero Mwananchi no bale asensemo ya Kisii kunendege tugiri maite Innocent mbaga niriko kora okumirana kwabo last month watatigagiri nari okorobekana kwalenge kuko banyora bana agency mense ya Kenya igonga Mwananchi to muligeria mbatebete nonye batene netirende ko banyora abasaye bari basirite amagimabo so mwaka bukiri 2024 myaka 2024 2025 ikina kiagerete actually tibaenda kusi kurende bagateba kitari kisa tunga gitendero na boigo mambia no bali gusi go county ya Kisii county ya Mira ndochikoranga mbara ibali bagukonyara bagokorerwa bakubwatukirwa bokonyi chinkwana cyabo boigo gento kirintu tugosaba Innocent Butambe no morembe gaki abantu barabiri bagusiria magimabo chinga kiye konyoranga chikambeni gusabara ingo tarabali gukora kitaro cyabo konyoranga abasaya abange gusiri bara magimabo gonga litskolia rero we hope for the best we hope for the best tigadarara useni monyore agara tokwananere Mheshimiwa bwakire agikwabo kire gusiore gose igore dairobyo iruke neke bakiko chiororo Okay. Okay. Kera mugo kwanera omorembe na arorire mo goteba ngunde bwensi oracho nacho ni gochi cha arete chibura buru tago chigwanchiru unchira kie mutete gotebi muntu kamino itagwanchiru bulindi bwino mboro bimubegete. Hello. Okay. Lakini ngusaba into twatebete mumaite gusiri squeeze tugwato munyaseki umuntu wanjete kunya gutsarie mega y'abantu kumatanga chikanisa misangirikane ndio lakini ile twabatebeti this time round mba ndagusarie mega tubwate tugwate fundraising event y'abangina n'ababuraka ere musocha ya zakuru ku Monarch. Okay. Abangina tucheta ubusongo na by sasa baiga sanane tugukora ku busongo kwanda tole kero karakiningo tena tole ke umbu for a minute or two abageni banyare ko salute direnda abantu echirari ke umbu ekogera nayo mwarigania Mheshimiwa goronari ngeno Mheshimiwa barongo gaigase studio buno mwarigania mbara ikibali to expected apart from bali gusi bali birogo bara bitu expected ne bano bageni kabisa kurugusi bawuchikwa bagoikirana tugwate Mheshimiwa kurugusi tugwate super senator ito Richard Onyonka umudiro Clive Barongo ko kuchutu masaba Clive Gisairo yes tugwate Barongo no pato umuchoge chat weborabu tugwate motokoro chigaba na ibere tugwate James Orengo na Irungu Kangata Korwabu tugwate Edwin Sifuna Godfrey Sotsi Babu Wino Danson Mwashako Joshua Kimilo tugwate Mheshimiwa Patrick Makau abaga babo chabangi including Babu Karoli Omondi. Okay. Ekera omo okoromo sangerekano yo Clarion Collier inogere litanga ni mokorekana komo chubura ibwense but igorona ligeretia se magane mtandao podcast ya yemo yo kabero mo governor wensemo ya Makueni Kifudha Kibwana professor atebete finally Mheshimiwa Edwin Sifuna
Babu Wino na baraibande bale ase seme ya Linda Mwananchi na barakorera ikumira na n'umurayibu wese bagenda gukiko basobwamo ebine birengera libiae tindarora podcast yeyo lakini ebine birengera libiae tokomanyeria lakini umuntu ndarobe byora bebo mwali kubwaterana na Ruto nigakora kubwedu insemuna. Okay. Mheshimiwa Fred Matiang'i twara morore asama tukabwango sana gako amba korekana kora umirana na inu abarai abamure aso murengo yo Linda Mwananchi na are expected what end meeting ya lero ya Mheshimiwa Fred Matiang'i ibakore mere asemi epege ndeko kuna United Opposition mtoto kwakerane lakini era umira ni na abarai bonsi ba Linda Mwananchi I think nkora chibicha rero tari gocha muyigoyo asengecho nagwate chishuguli chinde guchikia mbuga. Okay. Tigankore liri swali lyensemo yawe yebunge watebire mu bwato kosangirigwa gokonya ababuraka nabo igo koranga abagina banyorire gintu babikire mu buko organized groups mu bwate gose ngakyo gosangiririyo ko criteria kyo gutume ko Mheshimiwa because aba nabantu bawo we got to identify close to 85 groups. In some places polling stations. In some places depending on need. Okay. Through abantu bakuru administrators to identify 85 groups. Okay. Irrespective of the numbers, okay. Okay. Chiri kirinse. Yes. Anyway, senjo maete no bwate kuna wanta ichisi chiri chinyinge ngo tiga ochakajora libaga gukoira na Nairobi. Choche toikaraso tatebya sobwagarenga kiro mugusi mwange message yo mwelyo ase bali nebirengera libyogo che so musangire kanole. Litanga ni gombo tebyo mugusina biyamuno na ndembi yamuno asoko gendra kubwatisho umwana Matiang'i na ndengo sabonga tubege ntekemo kubwaterane na yebisa kubinde biranyale gutosika iriya kabere tebya abantu bache kapita asobonge usocha ya kubwatesi abangina naende abatugu cha bosongo toche na entokoro moyega asomorembe moyega igo tokobo igwo morembe. Okay. Kurwabu tumane kubenda guchike umbu na keroka. Okay. Naende getokyo mweli ntebye abana baitumba basagwancha batumeke bobe n'abana siasa bako batumia for their own benefit, for their own selfish needs. Okay. Tigakero umuntu atwara ubusibole bwo support yonde bwensi yaratake. Okay. Tiga umuntu atwara ubusibole bwo gukorega nabone vijana kitu chikokora boda boda mbabe threatened unabonsi bibatoke ATC no yo tachibyo oseri wali ku municipality lakini togote ile barai bali bagokora siasa yengenjeye that their time is nay. Okay. Chinga kichabo bono cyukurwe birogo cyekire ande toko batebi ba kubetereri bugambuga burino wororo burino koboko komosi. Okay. Inde abantu nabo kabago chabanja bakoekero. Okay. Ngolo tena igatokore siasa yo morembe siasa ya maskani elinde enze benyale komendera byabara sana Mheshimiwa. Ruto ere one time abantu mbao sakwe Mheshimiwa DJ yaro no ere DJ no ere tu ulete ubugu DJ. Okay, asante sana babingi mbiyamano sana nyasawo se ni mambingi mbiyamano sana no Mheshimiwa Anthony Kibagandi kwiguri bage DJ no ere Chedre chitaika ikomina ya mumu wanchumuligili maiga yense ya masemba mbiyabano kwa diri Mheshimiwa Anthony Kibagandi bosio huo musangirekano abo uchikobaga wakolekana ase county chiwete bire
Kisii na Nyamira litukulia lero bauchakera chinsemo chia musocho bakorogosangiririo gwe chibese bakonye byombe byabangi nabo batebire bali barabatakanwa nabo igo banyara ko babakoranga bali babwatuko gani bakonyiru makuru oroba soso mucyubo songo bagoteba ngango so abarasu mucyo yubo songo bogatagati bo mucyo yu makwa babakuru oroba kunikeumbu nabo igo bagende goikakeroka igo koigure ase trail yabo bagorukenye movement trail ase chimbaratero chao bakoba bagweta tigatoga no mutumo kodayana tokoira na tosoe asensemo yechigazeti ndo chichietire chitaika 12 maiga yense ya mase mambia bona manchito murigiri atikatunyana tokwenda sumo tumuko twira na sensemo yechigazeti na tora kumanyenga kicho kwanera nabigo nkiri manchito murigiri chigazeti wa satellite ko ya lero. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chaneka Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbe mo aseliro balia gusi aiga no mugusi yako ayulibaga na konyara kobaga gotegera ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nimo nonto nyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi ase chinse mo buna chiana kuru mwancho muri
tunyara kwa batoko omugusi ora ase na kururibaga elia nyara kwa koigwegwa na mono tunyara kwa batoko so ase chinse mu Childoret omugusi ora ase chinse mu Childoret nera nyara kwa koigwegwa mwanchu muligeli tunyara kwa batoko genda ase bali barasa amasamba tuna chinse mu Chiamolo aliaso omugusi yale enuletie tunyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi nyara kwa koigwegwa ase nchira enkeranu chinse mu Mombasa tunyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwegwa ase nchira enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Soko TV no gotochi kwa bato gokora ege korugeito tunyara kwa bato gokora senchire bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyara kwa bato gokorareria okorari kwanya gosira senchire bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kirbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera ritko omocha mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye nen Soko TV, oboroso bumugusi. Manjito muligeria bwita serie Soko TV omorobine Soko bwakire tugendete usanga naye nabego kumanya yagendete kweneki wakurwa chingo au manjito muligeria kolende bono ni chiga kitogo swa sense mu chiga seti na rotura kumanya wikira boni ngo manjito muligeria ninki ligendete kweneki wana boigo ninki chigo kwanera asoko kwane gombate gazeti ya Daily Nation na nditiga oyo minto Innocent Onyangara tumanya ngachi headlines titukuri lero ninki chigo kwanera chiga sections Diana na nche asoko bako kwane nigombwate gazeti ya The Standard asemambia bono chibicha chikoreka na buchingia naboigo oligerelie ase back page nabo kora chibicha na chiro chio chikonyara kwa bachigo korkinga kekeminano kyokuligyo bonyangongo bwense kegendrete dindo chibicha ga chikoro kinga ki timu ya Senegal nero ya nyarte kwa kekorwa asigeti abatiotereri babo babegeta maboka so mutuga Diana igekero begete igo gwa kumiri ngana bo byabaiga chitimu chinyinga soro gongo rwa Africa nigo chigendete kwa bachiko rusi waseke minanekyo kuligero linde update ndore nga kiali cheri agendrete ngo gosoli yarenge kagerete komanyigunde no mo director ne kurwa sense melia kabere kulinde tigatura chaka ni chigazeti ngichiko bachiko kwana chishiringe bilioni isano nemo echichikale kwa bachiko tumekwa so bwagachi bwebara niko bono chianyare kwa bachikoleta mabuli ya mange kulinde umugano onde noralia Diana bw'abantu bakawaida gekogereye yobokurumia ro twaraye manyire nyagitali ya Kenyatta National Hospital gazeti ya The Daily Nation nigo bono yakolire gento yokurukwa korifais gose konyara ko bage koligereri boya na kora chibestiri chikoba chigwa kanwa sechi service tiria abarwaire bakogenda baligia ase chinyagitali umwancho muligereri anabono ngo kwana bale igoro ya obakoleri bali bakwanda koligereri gwa marwire bose bakolerwe bipimo nabo konyara ko bagokumanya chireti Diana ngo gotebyale kikelikeroro gazeti ya The Standard yarege chete kabogoli lieta lyo oyo kurukumu permanent secretary asensemeli ye wizara y'abasai
okurunga Jacob Fikrini ni bagoteba thoughtless tari korengereria mwancho muligerelingie kabage okwanerwa no goitwa ko mungwano ya mugurunga Sicily Ouma asibone lieta lia Jacob Fikrini murendio ye akabuga tugete egotebekana akabuga tugete lisasi elio mwancho muligeri irete omungwano igosiria obugima bwaye tagete tuligerelie gazeti ya Taifa Leo asema mbia bono aso mwancho muligeri nere goteba utekaji wa bunge waendea Murkomen mwancho muligerelia babunge gwetera ase bunge nese komite bunge nigo bagendete kobolia omuwaziri bobulende bwaime Kipchumba Murkomen ngiye kogera abakenya bagendete koba bagocherwa umugano uyu mwancho muligereli nigo rase gazeti ya Taifa Leo nabo kwenyora libagana gosoma gazeti ya The People Daily sema mbia bone goteba de wa munyoro pilgrimage as what unlikely visitors Signal 2027 realignment mwancho muligereli ebicha ebekiregabu neyo yo kabeiro mokonyi bwo muraibwense Rigathi Gachagua oibono oteba ngaga kogenda matuke 45 asugutimuka nabono nindo chegalia omo raibwe kyamagia Sabina Jimmy Wanjigi nere omutalere bateba nga asenga ya wa munyoro nigo bonegendete kora abageni akurwa chinkongo obagendete koba bagutarira enka yaye asibagendete koba bakoligerelinga ngaki chinkwana chigendeta sesemo ya kisiasa kilibagoteba nige kwamba kororekana nga kwerobeli ngogende toro na mangana mangi nagendete twirane gazeti ya Business Daily sema mbia bono mwancho muligeli nigo bakwa na stock brokers bag 1 billion Safaricom shares trade mwancho muligeli bateba chi broker bono nigo chia nyara ko bachi kweroselia wetani ji billion inye kurwa asobonia wichi share chia Safaricom wesomera na kumanyanga ji broker yechinjirichi kakichia nyara ko bachi kweroseli chibese gazeti ya The Nairobian nigo kwanere goro love lies and loot asbagoteba inside 89 million heartbreak ule gazeti yo mwancho muligelio nyara ko bagwesomera ubwanchani ubuna bako bateba bubwate oko watengengi gwa kwenkoro Diana boygo boybimbura na boygo bolimombura bateba nga 89 million heartbreak igo chibese chikara chikabegiriti bati go sino monto kaito monto bago chabateba nga chifeangulie guchire telibu yobo liye co-host ya go sona kulie fair telibu ya lakini abango ina nilikobolia tilikobolia dakole wewe mwananchi wateba kifaa kupima uti nyumbani mwancho muligereli wateba nga sense ya Tanzania niko bono batagete kolete kifaa ikyo chikobage ko bakonya korora barweri bali bwatu mu cyando bwo mugongo banyara ko bagopimwa kurwase chinga cyabese gazeti ya The Citizen asema mbia bono nige kwana inside the new Tanzania US Health Pact and what it means mwancho muligereli okubwaterana we egati yense ya Tanzania na ense ya America inki ekoba kego kwanera na namono ningi kelikera robagoteba ase figures cyabo nabo yekyombe kyabo keligiye ko rubutiare kego nga Tanzania Revenue Authority mwancho muleli nigobono geko chengere myaka 30 ngiye koba geko ligereli gwa kurwa sense ya Tanzania batate kuligereli ngakyombe kikyabere go sangirilie bango kurwa sense yo ya Tanzania nabo wesomera gazeti li bwanchete senchira yo wikira ntiganchake ne gazeti ya The Standard ya Sobwango Diana lieta lya Jacob Fikrini ne lieta limineti ngarengerelia ase munwa bwege Swahili kelia letwa sege songo kolende keliki abage gokorekana asega yo omuri kyo monene bwe wizara yabasaye nigo bono ge kwamba kororekana ngankia lingi gento gyo korengerelia na magana likirine gazeti ya The Standard abagoteba oko rutwa kweli sasi kurwa ase egari yaye mwancho muligereli na nigo bono kwatigire egento iguru kwa omuchando monene asibono igabagoteba nga nigo mo olikyo yo monene bwe wizara yo anyare ko bagakoganirwa goikabosyo bw'abanyanyimbo elianyare ko bagakolikorobot na chietoro litukuligoro mwancho muligereli na namono nigo eko ago ayagocha maiga yokomirana ne ege koski abasae aiga somo chyo Nairobi moelyo kikanyara ko bagegotega umongwano yo maselieta Sicily Ouma ka siretio bugima bwaye kubwatekana gilio tebekana goikira boniga gitaraba gikumanyekana mu sangerekano yo oireto mongwano yo siribu mubwaye nigo korekanta se chinsemo chia Karioko asomo chyo yo Nairobi nigo bateba bono mwanchu muligereli nigo bagendete ko bakoranga ningi kilibago endete gokora asobotukina kumanyanga babere bakumanyanga ningi keireto mwanchu muligereli aigana bogwe somero mugano unigo ra page ya kane ye gazeti ya The Standard tindicho kabango kwana monoge kogera amangana yogo itwa kumongwana yogolo kusizire
ouma ni gobono mwanchu muligereri eko nyara ko baga kulikiruga iga asba ko baba gukwanire gati abarai bali babiri bagwikira noro nindo chega iga omo orai okurunga Millicent Omanga yo kabero mo senator ase county ya Nairobi sabete kago chorwa de kiama keliki alingegia Jubilee ni ateba this man was unarmed. I do not understand why the PS has neither been sacked nor resigned. This is not the Kenya we want. Asboniga mheshimiwa Millicent Omanga amoga netie Jacob Fikirini anyara ko baga kwerusi kurwabisi gose anyara ko baga kubutwemere masago teba umungwano yogorugo Sisili uma oyo nyara to baga gwa kulisasi umwanchu muligerie ni baga teba nga tabuate kyoge kende gionsi na anchira ndeteyo yari ko bage koirera paka bachigo ko bakurutalisa sino mwali ko nyara ko bakumuita kiliba kwanira gego mwanchu muri batebanga nigo akorolekana siriti bugimo bwaye kubwatekana na boita manyinga amange nanda manyingande niganya tukoba gakwenda kwika asobongo mwanchu muri na bogosoma gaiga akira pagende tukoba bago kwana sibagoteba bunatogete karaira sebara nabo igo mwanchu muri amanyinga gakurukurwa asige kubakiyaye Mwanjito muligerie mugano yo na orase gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 saudio yo mito Innocent ya kwaniro mwanjito muligeria na botogosika sumuganone ase gazeti ya The Nation mugano nore twari gukwanira gukwanira mwanjito muligere guru nyegetari ya Kenyatta National Hospital yoro sumucho Nairobi togote ba Kenyatta ne public hospital ya serikali mwanjito muligeria aigase gazeti ya The Nation go bagukwanira iguru ya maguri bunanyarete ga komenta tote umanjito muligeria chibese tantebe ni chibese chebete chikomenta asaba ruire bono banyoliro mu chando asense miliyo kuwenwa aigantu gwatamaruire au manjito muliro procedure chiria omuruire akonyorekera chira sinyagitari ya Kenyatta National Hospital sinyagitari ndionsi aigani go bagukwanira igoro ya colonoscopy nande colonoscopy nabaigo biopsy gukwanira bali igoro ya endoscopy nabego endoscopy ne bintu ebinde ultrasound consultation fee mwanjito muligeria nabego colonoscopy na sedation 20 mwanjito muligeria kolene ntwa ukwanira buna colonoscopy yo mito Innocent rigo yarenge guchakiro mutinyi o kane omwaka oyo nigo yarenge 9800 kolene bani go mwanjito muligeria nigo bagotebenga nigo ya mentete egaika 25000 UMNDT ase ebirengo bigoro kolene na boigo colonoscopy na biopsy kero biramo igo yarenge 11600 bano nigo 27500 endoscopy manchito muligira 6500 bano niganigere 20000 na boigo endoscopy na ndobeke biopsy manchito muligira bato bano yarenge 9000 bano niganigere 22500 ultrasound skani igo yarenge 1800 kolene bano nigere 4800 consultation fee nigo yarengerwemo emyemo na 50 bono nigerirwemo chimisano na 50 mwanchito muligeria saba kwana colonoscopy sedation boigo nigo yarenge bosa kolenda saba nigaringere 650 mwanchito muligeria aiga egati yaba 9 mbagende tukwana nabalikia mangana asoya matebete mna nigaberega kuiromo gakoya senya gitari nichibesiria berika gwakana nigo cyarenge 6000 kabwato muchando wendo mwanjito muligira kolende bono kirigeta sinyegitali unigate tanyarika wakana 27500 asawo tebanga nigo yabero muchando nande okwegena kulia bwate ose ogosemeria nigo bono gwa screense kiagana no inomorobirio sha turikunyara go kubwatuko bokonyi lakini kero tugochase enkwana yo muraigwense nigatebete ngana chikwene kiabuna omorobirio social health authority mwanjito muligira osisha no chikubwa tukoboko obokonyi gochya 790 asibes cyabo kirabe kigotumika boigomo waziri w'abacano Aden Duare nera agatebanga ensemeyo nebege kubwatuka obokonyi gochya 790 lakini bonikerondo kigaigo mwanchito muligeria egati yabo bakwerera ari bagwetira sinyagitari nigo batebanga morobirio yo turi kubakonya eyendukirira abangi babanyari bago tigara batari kwirana asinyagitari eri banyari bakubwatukirwa obokonyi mwanchito muligeria nokora efisiri ya mentro sibesi ya mentra samaroiri au nandenge tukirindo che Innocent amaroira ya nali omontago takagenda sinyagitari check up continuous lakini bono kero konyaranga chibese cyo nigo chia mentire
nchire chia mentire times 2 chia mentire times 3 na nchire chia mentire more than bakote banga times 4 okay asinye gitali bone guchikoba muchando asabantu kubwatukira obukonyi okay achumulire ko igure aseseme ye gazeti iyo ya The Daily Nation buna bagokwanira iguru yoko ligereri gwakwe enchira bakonyara kaba bagokwanira yoko ligereri ya chibesire chikuba chigwakanwa ase ebipimo biri wikikaba bigokorwa ase Nyagitari ya Kenyatta asemambia bone birengereri byona buko birwe namba ito studio gere 0788666663 inere namba ko bagogokwana intumugano rega igase page ya kabire ye gazeti ya The Standard okwanera igoro yaba Kenya barure kurwa asense ya South Africa maega yechibura buru kororekanoro nuko bitererigwa kwa bali batali abayiboru bense ya South Africa kurwa sense meyo nigo mwanchumuligeli bagatebanga ba Kenya bange nigo babete bagoso asense ya Kenya bakwamba kororekana babwato bwoba na omwelio bakanyara kwa bagatebanga nigo bali ko bagonchukananwa nebikundi byaba South Africa bibyara ko babiko bakorera bikorwa byarenge abande bagotigeru chinko machintindi mwanchumuligeli abande nigo barorekane tekera bali ko bagoso asigetigia cyo mu Kenyatta International Airport babwato bwoba kurende mwanchumuligelie nigo bamwira netinya saimbu ya monaso kwirena asensi ya Kenya ndege yababuguleti nigo yarenge na abakenya 45 babire ababere bakurusikwa kurwaso mu cyo Johannesburg na omwali omwanchumuligelie iga umungwano yomo okurukunga Ali Jela Sanbur uyoro muiburu wakurwa chinsemo chia Mandera negati ya abantu bali babete bagocho mwanchumuligelie swagateba nigo konyabeire asensi ya South Africa sigika kimyake 5 nomo na omwali agatebanga kirabete gakurusigworo nigabete gakurusigworo asomwayerero na kanyara ko bagakulikirwa nonye kabwate vieti biaye buna omuntu tabwati evieti byokobera sensemeyo mwanchumuligereri umungwano ya monarega igogoro Anthony Gadure oyure omusaye bweki alegia Gens nigatebaga chitense ya South Africa eliachiko bagagotemba koligia enchira konyara ko bagagoekonya ne amate yaye no mwali mwanchumuligereri nigagotebanga nigobono iga abete gakoligia umulikia mangana asense yo ya South Africa abo bachetaso bwa mubunekyo mbekia balikia mangana bakanyara ko bakomokonya chibese chenya artiko bachikomokonya no mwali akanyara ko bakonyole tikiti yo kwirana gocha asense ya Kenya yo mongo tebale ngaki anyartiko ba mwanchumuligereri gotigerwa egente koro kwa chinko machintindi agetulisasi no mwali akanyara ko bakagosiria amainaye nigo mwanchumuligereri okonyara ko bakugwesomera na komanyanga ningi kelikeroro Diana egentondo chegaiga mungwana arao menyire South Africa semia ketano nomo okuruku Ali Jela Sanbur gagoteba niga arumu nchulilia nigo konya kwale bonchuli bwa ya sensemo ya Durban eyure South Africa kulende bono kubwatekana n'ekibura buru nabo igo kisegi cyo kubeterelia abantu batali abayiboru bense ya South Africa banganye kurwaro nigo babete bakwira niguga iga nindo cya serikali bunegende takabage kubwaterana kubairania gocha sense ya Kenya entugyo kumingo gwa kupakalisa kwa Rusia maino muno naro choyo makoerera innocent kerabago kwa na boigo umanye kyombe ntubwata African Union ngobo mu bwichinse cyorogongo rwa Africa bago cha baumirana ekiroge kinakyo mweshimiwa Raila Nyagosiro Odinga alikoligia barolenga kichinse chichira sorogongo rwa Africa chigo cha sobwamo unfortunately boniga obo mu buli Africa Union boli korekana gai boige keronkorra no ino muraibensa kogenda se ekero babwate bikaro yento kiringo igubagoteba nenchira bakonyora okubwaterana okuyo mito innocent kera naruche egati y'abantu bari barbete bakurusuwa chinze cha South Africa no gwateba abange babe bari traumatized yani babwate obwa babuli akoro muntu nga naitireta makongu abande bagoteba buna konye bachakire byasara byabo barengene cyamate cyabo abande bayiranire abatamaiti abamwe abasibale nabekoro kinga omuchano norora kiri mlando chegazeti ya The Daily Nation manchito Mulgeria wetera asomo waziri wa mangana yichize chisco Muske Musalia Mudavadi nigagotebanga abakenya babete bakwirika nigo barenge 240 na wikiraboniga at least abakenya 151 basoire mensi ya Kenya na bari banda satebete barumanchito Mulgeria na se chisemo chikurukonga Pretoria High Commission abo manchito Mulgeria ngagete naria se embassy ya Kenya nense yo manchito Mulgeria kurende yontukeri batebiri chikone kyaba Kenya bonsi baraschinseme icho bachikunyara bago ikirane mensi ya Kenya kintu kirindo chino senti kripungere boigo kwa begetagulitse kuri igoro koranga ne batari abakenya boka
abantu bali barasensemeria South Africa babwata umuchando munene sana kiara naruchi kiseginchiroro korobekana nkororo akirende ndocheno ene byombe birigo tena chinse chia Africa na biro bimbi wetake kuri no manjito murigiria togosuka mutase gazeti atari nation page ya 5 nemo niyo kwanera igoro yoko bwatwa kubotutuka nuko gendete kwene ku imensi ya Kenya asokumanyigwanga egati abasaye babete bakubekwa byara kitariki 25 chinga kichokorobekana imensi ya Kenya guseko banyora abasaye bari basiriti abangimabo mwaka w'ikiri 2024 mwaka w'ikiri 2025 2024-2025 nigatokumanyigwanga korwa chisemo chia kya Michael wikiraboni ga musayo beteka kuruswa siseme icho nabantu baeboeti tokumanyigwanga mwanjito murigire ontayo likubarora nigo besigeta maiso no bose bwabo egari yo kabage kwikasti siseme icho eka mubogoria omusayo yo mwanjito murigiria oigwikira boniga otaratuka gorkwanga Mr. Maxilian Kiari naboigo aigango kwanera bara yo mwanjito murigiria nere obetega kubwatu kura sinsemo chia matare nere wikira boniga bagoteba ngataratoka twarorigati yabaigera bobo ine bwa manyabantu bagwesokera kuboria omwazere buborendi boime muske Kipchumba Murkomen ukwanera abasaye bari babete bagusira wikira boniga bataratoka twarora abandi babete bagotoko mwanjito murigiria mbaka ayo moraro Innocent ere tabwati ngoma chini chonse asomo biro ebuna abanyegitari bagoteba kolende tari gukwano mwanjito murigiria tukitokoranga nigabwato bwaba abangi no bagoteba ngati bamaiteki aiterete chiga kecho kubwatwa aiganigo omwaziri bo oborendi boimo muske Kipchumba Murkomen abitebetwanyarika goitekwa mutuye bunge kuligeria mangana yoborendi korende tanya tikawe kagentukira tebani gabwate meeting ali goikerana korere bono nigabori wo mwanjito murigiria nyarika goikerana mutuye bunge ekoligeria mangana yoborendi anyare gukwanira abasaye bali basiriti amagimabo boigo bali bataratoka gukira boniga igonga nachikoikerana anyare kagukwana kuri no igo mwanjito murigiria nigo batebringa ntobwati ghost inigo tubwate abantu bawoikerania chibura burecho nabigo kubwata go kwabantabwe igintu batebrinkiringa nonyena barayi bali bagwakana gonsinga kichiricho kogendase emesangirekano banyare bagotigekia na bakobakana igintu kirira abantu abangi gusiria magimabo nabego chibura buru kwene kuwo mwanchito murigira bwe somera subugare no mugona rase gazeti ya Tele Nation page ya 5 nemo boigo mugarondo Innocent ora se gazeti ya Tele Nation page ya 5 na kabere igo gukwanirigo ya Bobo Njagi ebicha ya ino erega gu no mubungo imbakasi East Babu Wino naro cheri tukurigoro mbachetase ekigambiro ase county ya Kajiado na Bobo Njagi na betega kubwatwa kurende igo erebono mweso guchia sare maiga yobo unengi wetera sekyo mekirya DCI mwanchito morigeria na boigo buna ekigambiro kyabetege kurwe na chiaye nigo bagoteba ngama mochuta yabwate kurende nigo abetega kubikura mu chayu twaiti Innocent ndo bwate clip ekyo nabo tokora getega tume guskamoto. Okay, those are more than 14 days the state wanted to detain to have the respondent detained. The respondent has appeared today as directed. The High Court has directed that he was to attend to court today. He has done that. From what I have gathered, it would appear that the investigations were not yet complete. The IO does not appear sure on when they will be completed. He is waiting for a report he believes will be ready in about a week. He is not sure about that timeline. So considering that this matter is now before the High Court, which granted bail, and there being no indication on when charges, if any, will be preferred, I order that this file be closed. The respondent will now attend the High Court at the record of the 14th. So this one is closed. But you can see the true nature of the Kenyan state, where the police and the state can take somebody to court, arrest somebody on trumped up charges. You had the whole story. Yes. That Bob Njagi has been in custody without a charge and without any investigations which have been concluded. That is the true story of the Kenyan state.
So let us continue together, work together until Kasongo goes home. But we thank the court. What has happened now, they have become real custodians of justice here in Kajiado, and we hope other courts will take the same example and defend the law, defend the constitution, and defend the people. I really thank them and thank God for what has happened. Bob Jadi is a free man. Majito Mulgeria wagure chinkwana chiaye James Orengo na wigomo bunge wimbakasi isbabu wino kirinde Innocent gento kirindo che bado ense ya Kenya ni bwatu muchando asumugano na kwanira bu abductions kusogochererwa ngoyedete kole to muchando gaigana bo kuligereri nabo ige gazeti ya The Standard ya page ya 5 gukwanirere iguru yogochererwa ko nabo igo una orobotiro gendete ko barogo soko mwanchu muligereri nigo bagotebe kimbigirige kuligereri obwena bwo mwanya bantase ya Kenya iguru nga Kenya National Commission on Human Rights ine commission mwanchu muligereri nigo yatebire nga nige gendete ko bagikuligereri nga kyaba Kenya bako bagocher kulende batebire digetakeire nga etakeire kiri case gose kirege korugyo gocheru Kenya ariko bagikorera ubutuki nabo igese bagateba nga tibege ne tie serikali kuri robot y'urukerenu igoro yabali bagendete ko bagocheru bono go mwanchu mulili nigo bitagete byombebyo serikali nyara ko bage gukora maunchuriri ali yako nyara ko bakago konya bakenya mbanyara ko bagocheru kira tukwana igoro yo gocheru Diana by the way mugano no nara gazeti ya The Standard yo gukwanira igoro yeke gambero buna giyatebirie nga serikali tebua tinguru chinde chonsi gosieke mitandao ya abantu bande bonsi nigo bono mwancho mulili wateba umona chibina nigo abetega gotebye serikali nga tebua tinguru chinde chonsi chigosiekera abakenya chi website chiabo na anamona tebua tinguru chinde chonsi chigosieka mitandao ya aba Kenya niko guchakira mwancho muligirige bateba bali kyamangana boigo na bali bakora mangana yogo blog niko bono bateba ngoko nuko bwa kweki na century ye katiba ko itira asumona chibina ogunga Patricia Nyaundi niganya tukaba kago tuguterare sechi provision gose ebi mingese biribekira selichi koliri koligelinga kemitandao ekobagigo tumeko mwancho muligiri act bagoteba yo mwaka bw'ikirubere 2025 nabwo nyara ko bagwe somera na koranga ningikeli abetega gukwanira sena chiyu abetega kuru igatiye bintu biri abantu bagukwana bikoriro bantu bakwanyora bosohokerero usaba saye bogerero ne mitandao ye tigangirane ase amangana yo koirana ase skuru ya utumishi girls bono mwancho muligeri nande nigo yegoire mirango yaye maega yege kakia ay mutinyoyomo na matukane sibagateba ngo mwancho muligeri nigaboro kiwabo babera isiko kubwatekana no mulero kiumbeli olio bakosamba abana wetani 15 mo kurwa se skuru yo omuibolio yomo aselieta le aserem nigagoteba nga okwirana ase skuru yaye nigo kwarorekane ko ba kwigara menene nabo igo asokorosyo konene na omwanchu mulili nigo bateba nga abaibuli ya banki kera bako bakwirana nabana babo chiese skuru eyo nigo bagendete kunyura egekorukeli kiabetege korekanoro asaba nabande basiriti ubugima nabo gwesomera ase page ya 5 mugano yo asenchira bikira nabo igo page ya 4 ngo kwanerere igoro yo okubwaterana gati ya Gachagua n'abarayiba DCP asesemo yolkalau asibagendete ko bakomo cyumu waziri bubulendi bwaime Kipchumba murukomeniga batebekera litukeli barengase omoka wa gosomo bwani yo muguru nga Royal Gardens asichinsemo cyolkalau ejo chire ase county ya Nyandarua kerobo cholyo bakibogendete ko babokwaliga ni ku campaign chigendete nigo bagoteba nga nigo babete bagosaganwa na omwanchu muri kiraboni bagateba bande bakanyara ko bagotigira ucingo macintinde bateba nga nesegi gose nesiginyi egendrete egati ya ekyamagia DCP nabo igo kurwa asesemeli ya UDA wetera asipakale ko bakomochia omu waziri bobolendi bwaime Kipchumba murukomeni page ya 4 no amangana yuale okunyara ko gwesomera na koranga ningi kilikero tigante bo mwelyo asema mbia bona se omuganole se page ya 5 nalimo Diana nigondo chega igabone serikali payroll yaye nigo yambire korolekana ikabuga tubututu kanu mwanchu mulili asbago tebanga nigo bali badara abateneli chief department gose ebitabo abiya serikali bagendete korolekana gotora ni payroll ili wakana abantu asbago nyara ko baba ko beka abantu batayiyo banyara ko bakonyora kibese chiaso asimebuko yabo nabo nigo murayibwense niga rugo chikange payroll iyo nyara ko bage ko unengiwa na ko nyara ko baba go sokyo robot ruliru rugo audit na go tebanga ke payroll yekorolekana kolende
ebiombe aoni go biesokire na gotebanga tibabwatio kwigena gosorobotio rundo nyare ko barokoreta maunchuri andosi wenda mujengo tiganda rabikiro murigerie epeiro limune kororeka bia bantu babwate chisabu chinyingo ta understand Diana na bantu bamujengo umuntu okorokwa emistri wose kwanyora umuntu uri okorokwenya paro roro mwanyana na mwete nyumba atenira agache umotebia igonta etembeka abantu 12 kila lituko andore tobeka abantu 5 3 bane mbayo lakini no balese payroll ya weekend kera kila lituko liria osokichibese tia abantu paka bali barengo batakorete batarengoro nabiko bwekani gwasomo bwekano asikili bako bagokwanera igoro ye payroll ya serikali nga enebuguritia abantu bande batayo mebuguritia abantu bande batayo konyoro bigeta abantu gwatebaga ki randa abantu bagate buno bubu ngaini ubwenete kura menta babiri tiga kobego enda nekene muraboni ga siasa egendere to mwana siasa achiche na ababona tiga tutebe twamuchiriye bana siasa sana batia bana inchi na intuntu bwaterol wachire echiro sabantu bakone na matoke kwe umuntu akubulinga ki balenga murega igambagurira matoke bali ko barana na batoka balingi batano babate batora abantu 17 wakanelede 17 nakaniri ngani rindara bomo one of those nainchindara kanirwa akide innocent kagite eto ikiroro gusena biri obo enembo tokete sana bo enembo tokete bwo gotebe kene yindu yuko muntara boligwe gosigia chirese emesa na ndatebe kiachire gose nkeyo ne chumbi na mache na mache na bara aya macha yechuba muntu kubikara ko bako goteba turanga oera ligu nando bisa nando ira turanga echumbi na gotebe asomoyega echumbi ga baboligwe meseli mwanyolire chumbi twanyolire very honest amache mache toya majito murigeria kwa igoro yo mdo innocent unatera kirinka gite tokwera na innocent to chikwanira igoro ye school fees nande comment to kwanira comment go wechibese asinya gitari manchito murigeria abantu tokwera na nchiko hotebya buna omwaziri wechisemio muskejure sogamba atebye muna tataitu kwanira igoro yo comment which school fees so manchito muri as school twenda mutumo kake go tunya tokwera Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase 524 asa matuko atanabera seiki mwancho muligererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko ya gusi ase chinsemo bune chia Nakuru mwancho muligereri tonyare kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elia nyare kwa koigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ore ase chinsemo Childoret nenyare bera nyare kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagako igwegwa ase njira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako igwegwa ase njira enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi ko batoko kora igekuru gyeito tonyare ko batoge kora senjire bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko batogo korareria okorari kwanya gusira asenjire bwenerete Ensoko TV oboroso bw'umugusi ine asama kia ya mbireo seino mbireo asa
samatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe goko kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko omocha mirna nabali bechinguru elikwe manyabo na watka kuchitanya chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwanchumurigaria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati asebisaku au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gya Soko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Lynette Nyambane. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Tomulgiria bigitasenia Soko TV mambia bono nigo tugendete usangana ya somurubire Soko bwakire nigo turasense mu yicigazeti no tugendete kumanya ninkiri manchi tomulgiria chiko kwanera na ninkiri kigendete kwenekiwa kurinde mugana gotiyara segazeti atere nation page 14 igani gogo kwanera igoro yeskuru fees gochia commentwa kurinde tukirindo chigo mu waziri bwichisemi omoske Julius Ogamba nigatebire munatari guchigo kwanera igoro yo serikali gotaka komenda chibesa chiskuru asatebire munani go chibese usase wizara yechisemi nigo yamente twe almost 30% chibese chikobwa to gochia chiskuru machito mulgiria kurende nagosomerete igoro buna chibesira chikunyara chikomenta eyarenge double aigo machito mulgiria yatukwanira chisemi nigo bono abalimu abanene bechiskuru batebiringa abana funsi abange na batachikugikerania chisemi cyabo esaguli ebe seyanya tige komento manchito muri asatebiringa nigera kongu asaba iboli abange mono bali abana babo bali chi day school na boigo bali batari kwenyara gochia konyara bagwakana school fees yeyo eyamente to manchito muri gedia goika 43000 asibono batebiringa nonye no maintain chiskuru manchito muri ase joino commenting chiskuru nabo igo chisemi nigera chikoba kongu ekiagera chibese cy'umwanchito mulgeria nigo chira chikoba chinyinge hasfa tebabono abaiboli umwanchito mulgeria boarding school na extra county nigo brach wakana 83662 boy gondo chegaiga asba kwanero umwanchito mulgeria chiskuru chiria cha C1 C2 C3 C4 asba tebo manchito mulgiria bono niga baibuli abange barachukwa kana chibese chukolende nigera chikobo muchando egento keri bakobolia serikali na ndera aligereria abaibuli balia bagwakana chibese cyabana babali chide school mano bali batari kwenyara banyare serikali kubekemero biriyo kwenekya buna
abanafunzi bonse kunyara bakisemi nabo igo kibese banyari ba comment uchachi skuru ikiranya kigokonya kisemi ase skuru iga Innocent yentukerindo kibawote banga ebese government kurwasirwemo bikakiribu emerongo 3 asabana bali ba day school Machito Muriela bagoyo mugano yo minto Innocent ya Chicago tebya okwanere igoro school ya utumishi girls no kunyora CPG ejo ya 10 na kane page 14 aigani yo kwanera na bagoyo bigete bicabuna baroki wabanyati bawikirana se school korende eyentukerindo chiba okwanera gaiga omwarimu omanene bwe school inabetika gokorerwa mu ncholi na chita sando Machito Muriela gonga omwarimu gochikochoro omogia oso mwarimu omonene nigara chikobo mwarimu ndomoya gentukerindo cheri regional director wechisemia chiseme icho James Sindimuli atebire serikali nigo yabekire mirobire uchikwene kyabuna eskuru eyo nechigotwala councillors bali baranyara bagukwanira aborokia se skuru eyo nabigo kobo bosemia kobo moyo witirase ari banyati bakorora Mwanchito Murigeria nabigo natebire serikali nebigito begemirobiryo barachikunyara bakwene kyabuna mebaskana mune kunyara kolekana agento kerba kwanda boigo aborokiwa bachitoro ne grade gate komi na kabero Mwanchito Murigeria ayankwanira bara aborokiwa ba grade 10 na baba kunyara bakwira na litko ya Monday etichirimo Mwanchito Murigeria ikiegocha na libara kunyara bakwira na kurende asboniga ebirasikabu ya beta biko ebirasi byabo mbiro biyabire kurende edom asba kurara eri abeta affected Mwanchito Murigeria niko batebringa batumie hall bakona Murigeria abuna bakunyara kwagacha institution yo Mwanchito Murigeria bukwenyera mugando yasobwagare gazeti ya Daily Nation page 10 na 4 Mwanchito Murigeria kera kwigure Diana ukwanira magana ye gazeti eyo tagete Diana twaliga niko gendege ntugekuru kwa ase chikatun totarachoro igontagete ndigerelie enchira chigosol chigendreta semambia bono kurubo tukobwe igoroga igangu kwana balenga kiense yabongereza yanyaltika bagigotandora chingoro chia abasenego asbabete bako win osbakonyara kwa babakonyora ububuyibwe chigolibere aseya mu Mwanchum abasene ibongereza yalwa kana DR Congo kera abangereza abanyaltika bako baita aba DR Congo asegosoli yengoyo yokuligyo bonyango ngo bwense igobone timu ya DR Congo yaberege gwakira okwaeli ekibinanekyo boigo Belgium nere kanyara ko bagego tandore ngoro yaba Senegal ekanyara ko bagayo sokya asichigoli sato asibre matakera toli koligerelia ekeminaneke ya Belgium abagosolia bange bakogosolelia ense ya Belgium abande bali babwate obuiboru bwense ya Senegal abande bali bwate obuiboru bwense ya Congo bono nabo koligelinga kiereli tuko lya lero na Mwanchito Murigeria ligoro timu ya USA nigo yayitete Bosnia chigolibere seligena lisagero tigatora ligeria asichikosoli chirichigendrete chirichia kwa asubote kubwa bono na rocha siu akoroku Cristiano Ronaldo timu yae nere ya chirese timu chirichikuruku ngai 15 ne mochingi ya Portugal yayitete Croatia chigolibere seyemo Switzerland nero ya yitire timu ya Algeria chigolibere aseligera lisagero gyo Algeria kurwa soro nguru Africa nero ya yakeire bye World Cup chinse chinyinge niko chigendete kurumi chindege chiabo koirana igaiga USA yabetege ko yita Bosnia chigolibere aseligera lisagero Spain kayita Austria chigolisato aseligera lisagero igo negatie chikosoli chiri chigendete sekiminaneke World Cup ye timu ya ukwabwate netigale toro gose nigegendete ko bagego sokibu Mexico nero nigo yabage ko yite timu ya Ecuador chigolibere aseligena lisagero Mwanchito Murigeria na mangali yagendrete boniga so far so good etimu etigalete se round of 16 kurwa soro ngoro Africa ne timu ekoro kwa Morocco echinde chionsi ipi chia sokire chigendete ko soka togendete kuligeli torenga kichigendete ko bachiko gosoli ngaki chirabe chiko gendra bosio sekemina nekyo wantebeti kwa make a decision tumanyanga nire lyayo buate na wana manyogo ngogenda kwalenga ku Innocent nje bado na bontigalite igo inga Africa nonye South Africa geko na gutochesera buna ya bigento bigendete gukolekana nje bado nontigalite gusira Africa yaito muswati Faith Kipyegon nere kogendare ko minyoka asekiminano kia Diamond League lakini ekera ko minyoka gaiga
ese chimbero chirichia yako bagakuminyoka ni gatagete koranga onyare ko bakakubeke record yenyini gakuminyoka chimbero chia Steeplechase echio chiri busatu mwanchu mulili niyo bachiko bakomina no muswati okuruko Winfred Yavi oyuro muiboru bwense ya Kenya lakini yokuminyokera ense ya Bahrain mwanchu mulili keminano kiabo nigo keligereti ngaki achikaba gakoranga ngobekare record ase chimbero echio chiri busatu chia Steeplechase muswati kurunga Faith Kipiyegon. Yeah. Tukwenda se katuni gaite Innocent ase enseme ya netibwati muganonde. Goto kwenda se katuni. Aiga ekatuni ya no mwanchito mulgiri mu direct itoko bekero noro chiga guns noro to mnyamo yuti maiti Innocent na bago toirieta. Guns tugete chirikororeka buya chibisire chibegete chiebisete citizens on presidential flight paths ocherigereti abo abakenya unabagendete ko babakurigerelia enchira abarayi baitu bagendete koiruruka bintu bagendete gukora nabarayi igana babarigereti konogo pimana ngamokororeka mwatwele chinguru mwaligeligwa bibago guns ogo pimana nkoro atoligerelie gazeti ya The Standard page 12 nero nebugate katuni yae Kenya National Bureau of Standards data government cost of living you see inflation is dropping aragereta kaigo tabiya iga kogenda se Kenya National Bureau of Statistics ata tegonchora kubeke graph ke mufeve ekera mu Kenya gendete gutigarata bugati kenda sumu bukoye mwancho muligerli ichuna chikatuni tubwate sema mbia bona gendo kere Innocent wa ucha barateba nga nebiomo ngo nato tumirie terio ebiomo abange bago je bate abango igulera abagusibonsi bate nebiomo buna libate ate mapema ndio best nebiomo narona bago tebe ango jai nanji to goditumia sana nebiomo nebikongo ya gote abango mugimu bwato senyentire lakini ango jai ate ango mugimu bwato senyentire mwanchi muliri chetrite kaisato maiga ichisa ibire togendo mutimo kasini ni tokoirana bono Diana ngoligi yale nse masago soa na inche ngoligi nda senkobera lero totete gotegerere kibute kyo muligereria for a long time turakwali baga ochega igase studio twakire simi twakore back to back interviews lero naye tugukwana naye ngaite Innocent twarachira kegora no ene wiki mbia lero twalente kibuteke turakwana no muligeria mariogi nare nara Misiri lakini nde tari kurangu inko manyete garo Mario kinara Misiri tukuri ale no nitake ko yaigwa ninko manyete garo tagete go chaka rende bintu bya ubunoko otagete I know you know me I know you twakorire mirimo naye ninko manyete akindiro mwanchito murigena bwakie esimya sinambete studio tokwerana 07886663 nande kunyoria se mtandaito no tore asesemo ya YouTube na bigase Facebook na tunyara bigase semeria Innocent Onyango lero no tora semeria ya Facebook na bokonyara go kumubwati aboigo nyare go kubwati mitandao ya itekerero yonsi go ka YouTube gali subscribe na Ensoko TV Facebook no toro manchito murigeria na Facebook Ensoko TV digital na bokonyara go tubwati iri gyare go gucingire mbere beito emambia ya bono toiranire ikebutekia go gaigo manchito murigeria Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Aichande koraliugukwa gwa Kalen Nyamoita Nyakundi nomongina onyagusira Stanley Nyakundi ni galing na Margaret Sophia, Jane, Eusira Simeon, Laban, Eric, Edwin, Violet na Victor. No mwana nyagusira James Kerosi, Eusira Eunice Kemunto eliyetalile Mosinya na Joyce Kerosi. Mosubati Elizabeth, Eusira Penina, Eusira Jeremiah, Joyce, Daniel, John, Andrew, Priscilla,
yagusira Elijah, Lawrence, Helen na Eric. Nigali mukamu mwabo nyagusira Usumu, yagusira Mukaya na nyagusira Onsomu. Mwibuli mwabo Pauline na Hadija. Nigali kolera yagusira Mugaka, Wilkisa, yagusira Siba, David, yagusira Sara, Machaka, Elizabeth, Bota, Akea, yagusira Nyandieka, yagusira Bilia, yagusira Momanyi, Susan, yagusira Nicholas, yagusira Polonia, Wilson, yagusira Lona egati abande. Ngina Coronaum, Lamek, Jason, Sin, Emmanuel, Ashley, Yvette, Aria egati abande. Igali ngina biara Evelyn, Noel, Rose, Immaculate na Edina. Ngina moke wa mwabo nabo igumuiri ochia sabange. Abairi nabani ko bakumira na kirali tukase nyumba ya Danaf Towers Kileleshwa mucho Nairobi nabo ige ya Cheleza Apartments Kilimani mucho Nairobi na senka yaye kyabira Nyamira gwenchera okweni kwa kwaye. Emisa ya nyagusira nigera kolekana la misi ye talikibere cyo mutinyo gatana kabere bu mwaka oyo ase kanisa ya Kisii Central SDA ochakira chinsa isano nemo chamubaso mubere kokobo gucha senka yaye ya kyabira ali Nyamira County okweni kwa kwaye yokora kolekana litukole Juma ye talikisa to cyo mutinyo bu mwaka oyo imeyeke nyorugi ya kyabira mubacho sublocation Unyamatuta location Nyamira County. Kurwensoko TV twatumire ngora ucyase amate abayiri n'abasandi banyagusira Mama Kalen Nyamoita Nyakundi. Mwanchumurigaria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali ayenekiwe ali arobere ko chiakonekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mucho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko liya komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwotari tuko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoro belio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko pomocha merna nabali bechinguru Erikwe manyabo na wata kuruchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane magega ya television ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubo nchurelia
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senike asoriguri liyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchoria 0788 66 66 62. Korwa igaiga asamaga choje bunge nene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia buna to wateka kurwa iga miyo bakatakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Murigeri twiranira na majiko ba goranga Diana lero gwa itaniri sama tukamangira bere ngo kokonya ero gwa itaniri na itaniri ero gwa itaniri geko erage tokoteba gwa itaniri nyenjo teyo bateba ora ikere uchake go support ibintu bitabwene go support igeta keire nchenaye tobe como simamo Barnabas namanya tamangana ayu Enoch Makuli namanya tamangana ayu Mwalimu Charles Luanga namanya tamangana ayu nanjye tigambarangeli babo Geoffrey Yomweli mpamanya tenga mangana ina bago chabe enyenche kamineyo nonye na boyigo ekerangoligerelyo nonu musulibwe gesusu abakombwate sina ba Fred Moga nonye miguna bambuga kabisa none kamati abana bonse pesa uri maite bari cyo kwegerera nyenjo teli umusubati yako banke bintu bonkunyu agenda arose bake passport aimoka ndairuruke atigero musacha abana ngana ande twasiumwe binte bibire boronge totebe ngai gabona musacha konga kero musacha akorekana kora torore ngokorire bobe igo kero mete no muntu nababwenete arakumanyi chi update chi binta andabona muno korwe nka okogenda isiko yense ikinege ntoko biso mugako kai naboko bisa chaka bana obise naboko bisa karate yo murigeria mare como te buna ndabise Bancho murigeria musacha yo mo kurwa orogongo rwa Kitengela eyore county ya Kajiado birerare mwanchoye igachiete arwetenka kerarunga basacha mbaga ne irikorera irigenderera akarunga kagenda gakaribono Saudia mugako yotabuga triboti pio mungino bunarwe tabu akagera Diana garakorore bije yumugago yogendete kururumbi na kweumia Diana arojenga mangana na magedipi arojenga binte bimbi bwenerati asema mbi yabono umungina ochiro bisire esiri bune yuochire ngakina ande mojaga utwaro bwa matebo be kawaida you don't treat that one normally you not abnormal whatever you innocent Oswati ukonye kwenda Lagos taibo na bera toke kwenda Lagos mugaka na bera toke nere kwenda Lagos taibo whatever muswati gachitarari Saudia nyiwe taka Sautachite konye mbamenye tamo kuragira baramo abantu kabara sinywa mebintu nebinge bakoramo yekiro muswati oyo atagete kogenda gusokira atateti umugaka oyo igore ndama mocho naro mwanjito murigera usine maybe ebintu mbere byagera takagenda
mugaka nande basacha mbali kolera basacha mbali kolera innocent mamocho taiyo basacha mbali kolera bako ba strong balenda abana batatu n'abana banene uriteyo kimwe rero ni Juma na beiro muntu muya na koremereirie tigandemererie ndigi abantu baragubwatezi bagukadie nga amamocho narabu mateta binere okonyora rero paka nonye na sonyo metekuru musubati agwakirwe simyo gendororo baikoro bamutebyo manyete tutagitorwa ari tukurigerie gasi kwanyora musubati ocha nkakanya mugo kwanera ngaki aya rora chisimbagire chisigerwe chiabu ona chingondi chisigerwe chiabu musubati ogatebi ngomanyete narigereria na West Richinga kisana kwanyora ritukiri maye wachiri gose gogwagende chiro nyakongo koni chingondi gogoira na kwa magonyora igachieta gatigi nkabu muma batanga mamocho taiya bina mbe yiwe bone yo gwa kesi 07 88 66 66 63 mukani dayana mangana ya bugate semambia bon ndara chaka soko bwakire biya Barnabas ngo kwano bente liogi olense o machenga kyogenda te corona lingi no mujumbo go gaiga bano nande bate abaro mbali gwaka no mushara na bana Biyamono mwago minto mache asoka tebo otebera noku ya sana tiganda ragende se soka bwakire ngagi allo ngagi nanda butora igana ndi naliata etoko tebida ya no bwana allo ngagi bwakire biya ninko iwete tigago tegere TV gendera gukwana na inche tegere simi okay keye liogirie si lie TV soko bwakire hello kamadi ngage Niye biyande watu wanawo sikamadi gabone kamandiyege onkodire kana kwana dayano onkodiraya wanawo tawo kona lende nga mono umuntu momeyete dere adabise jisiri aimoke olia nga yabono tubasa gukwana kendo tegerera ng'ebintu mbiyabire wono mukungu no musacha wono ngonywa metondo ndabo liboli naliye lintagete ndare aronde noli ntebi wono nyo musacha kanyome to mukungu oyo boika babeke ebirengere ly'emesa yemo una liriba bibegetekerogera kamukurupara bakali omugati n'ekyayi bakanywa bakaenda nyomba koli chocolate bone chocolate iwe yawo njoka yabe biribiri omukungu cyakobanga ebintu byaye ekerako genda bwo katali go sa America bwa sacha mugaga tamanye tikende kera hapeni igo sobo baba so akorere kera sobo mbamanye tenganga yagenda
bono baba cyakoranga gakito konya iro mubere gose korakeria gose bogori omusigo uyu gocha kurangerirwe bintu utachage tutamanya thimu na byachagete bono nyakwabete sirebu onyango korurita ngani nje na maisonda aruna nyikamati amaisora musigo iti ngonyo takara lakini abana bana tigande ende kyagara bono ontamire ontigeira abana bakaroke ne kinyaroka Usa abana banabake bono ngo tigakona kubarige linkana nse nyomba ndende Diana no igwete Gose no mukonkore to mukungu ndale nda abana aba gosomoreri omatomoreri ngo tabero baondo kababa bakungu nyomba Tali jirate bakabati otebire kurwe samba omonto yorikwa omukungu yasikane byamagorekero wori woro Omana gotebyo omoreri oli ira mate babu Chimitingi chiase ino chiro Chimitingi chiase ino chiro chiko chikoire tauro nyora garuse piesa Chimitingi chiase ino chiro kwegisibaye kyoya no mukungu ngendo kiri ebintu tigabibangu amachoko Kamati Chimitingi chiase ino chiro chicho korangeri kugwate bwene tekonda korabu ogoiga umusibati omanya koira na ochaga kora enge yuna atagete chiro chinga kimojiroje Oyo ko seito nyiboire bakorangeri bagate inju December turakwana kwagenda kwira na gwacha ne katibe nyi ukora au muchiyo Ayo no kwanda gusalia nkeri yachikamati kiri kirororo to kianjire tiororo Okay Ayagamba bwo no musacho Okay Takwenda kugamba sei no gusali sei ni kyara otanga nije kamati ga wara nije kusema tagataga Okay asante sana bakali yegera kwa yule Diana Ntoko tika kwa chitoke anda toti mokera rojuma Soko bwagire Hello Ngaki bwagire Bwagire ndango Bwagire biya likubaliko liyo tomaga Njeliana gozira Ngakiri yako amwererega bono mbegere nyasaye gosiorende Nyasaye no ale sironi sigi bakoire koronya gitari Narachira matukatali make Nyasaye naroro ngotokwa nere semambia bono Oyo mofatika usikorukia mbwa pole Enale wata igoro mochatara Umusuati iyo kalira magoza manene Bono mateka bono moga koina abana kutigatike gasi abana kolenda bono ibage tiganyo umuntu lendo ralendo mwana Lakini lenda manyanga na cheko yenda bono iyo bwa matembo kwa boronge Wamatembo kwa borongo je aragendo sene miake tatu osebere Umu wako yo yenga kibona konyoro bokonyi Eko rumo karukua mnyoma no take to bokonyi kurwaza Okay Na bana mulende pa moja yimi gali maminja yo solete umu so wono itiganya oromo ndora lenda abana lenda abana baye Lakini ebe yoro mukungu yo Asante sana Soko bwakire Soko bwakire Ebijuju doko igorera bano ozeka kiyabo zile jinjo litoko igorera umuzori wega zuzu Kino sente bwakire nande Bwakire biyaro ododa Diana di Mode mujadara wera Macha karongo kwaranga Diana nkoranga ngosali di Inga kibwakire Bokete pi Talimangana mbiae Bono lende karibu mbura na kuru esho negendere tero Bono karibu lende uchi urarora kina kuru toko korubulemi Sasa ninche na igure bichuchi biko bugota otometwanie yo era le weekend Innocent ere ni mote inga inju ere ni mete ngata agocha kakubeka chi excuse Innocent ya na excuse ya jiro Nijaribu kwa chakula uone Tema zendagira Nako kotainge kerage ringe kale nimete kware kominyoka no musayo yo itutukuru katoro timote ibono iganga ekerage lyonkere tondira ro ichuma toro diasi geteke liero kwabwatire mjadala ito bono mambie muzolwe yezu nabona sona nyora kamati ngonya kuwakaringe mpaka na igu lieta lyo mweri agoteba chikamati tagataga kabisa
Nata wananchi bono ngwaka ongerese asubu agaro muchata royo no royo na inche buna ire butambe na inche buna ire butambe ko tunoma ite nonde site yago mwana mintumbi yamano gutaba kengeka Diana agabete kengeka ga musaja oyo matigira abana mungina bamete nere agachia kairuruka akagenda Saudia buna yaja buna yaba tarikote imugaka gusengo gendale mwaga jigurweke barua maga uchikoganya mungina bono gandubura mungina kumbo irurukire ono Diana agoteba ngo musacha uyu atige kurera agende buciarera abana ande umugaka ndero ubwata mamojongo motebinga umuntu nara obune to mukatapa to evereretie tubwenete gotebinga namojete lakini rero okay genda mutwae aya bona litangani litangani mostly omusubati kogenda sauti atikero mugaka abana litangani hiyo ni kinyume na sheria kai biyamono litangani eima minja yeri chiko asengenjo yaki omusacho uyo kwa wachire watikiro omusacho uyo n'abana omusacho yara machani anyome ningo prem Diana ningo prem aya nebanga emwe igwana ngagenda chikorigie nibo ngagakonyora arete tikunyarikana butambe omusacha nero omutubwenka omusacha nero gusacha oreta tali mukungu nande bono igorore mostly abasacha balinga gusoma mukungu ochire kurigia oreta omusubatu igo ikarasiro omusacha oyo ibegente kabire kinje ngo gepinga kabisa omusacha oyo nera abana abo atakeire aligio omusubati nero kurenda abana abo uriga koirana egenda makari Biabaro mozoli wezu ono ensoko bwagira innocent inga chimore na Diana vumbi yamore biyandole jamaje kwabujire ne jinsanyi amache na otoka saine kunyura jinsanyi amonyerero what ningobora to gwara daira kerada ko igurira liko ijore jinsanyi musigisi ya sa mata kunywe kune jinsanyi tata ngoje jade je ko jire jinsanyi tukora anje nyororo ke kora te bikona bono ndete ko te baiga Diana rero ko isaranse ile bwanje mbwanje wago mindo ngai kwarwera amaene nari naki abasubati babono iga kuna tomenye TV nyura gweta kuna tuarigereire analysis twakorire mbayo bari meire bwarabo no ono innocent yo minto to sinyire umuikusu kirumubi muntagoriaga passport atari gukomanya urusobo bagambete bakakora bama kuigunga bono gakwa bugenda bwo jinsi chichi kubangurigiri chigeso musubati ogenda bono musubati oyekera kire gose for example onyutiga abana alaga akionde nabaragwana amadenga yaya kogenda ngasigiti ekinege ntubabwenete kuigwana batebe yaya ngira tomenyete igatogende tujigwirigirya gusengende kurigia egero sabana baitomba some bona basubati abange babeire bona timayete bona babeire gaiga kuipenseria pero kendo so mwaga mbete mukaigwana nere ngaya genda bona tonya konyora kende agono tanya kurenda abana isikago oi kaga aliokora mitinye bere tatu chimbunje jasa o asa korora chimbunje umanye kuruoro romanya go asa go haka chisimya bona sichikira ni goeta na kurusobo ndolera abana na kibamenyete gwati kubona gatembo ngiatari gwakira umugago ya mugurine ki kubaigwana netonya baigwana ne nigwete kine criminal case yokorete Diana ni gacha abana baje bakire school kwanyora gisiri cyonzi bira abantu baziko bayire akira gisiri mikorure ando ubwanja ni ubu aelise iko abasubati babona igaga soire korora chimbunje ja soire kubugisi ya yose ja soire aiguira account ya manye tingini ya nentenerete tata basa chanto kali kubugi wago minto bija monazo kukwana kwate birase birengo bija
uyu Movat amini uno mugako minto kurwa chisemo chia monyero soko bwakire kagerete togendete konyora chisimi gaiga Diana gente kemona aligererie semambi abono abantu abange bakanira mangana Diana bugate batebire nga Diana atige kurwa maoni yaye atige kolete bintu birengera biyaye bitayo soko bwakire ngoto kwa nera ka menteli yogi na menteli yogi Innocent ningoto kwa na dere oji ko kiamba nyomba magwa okay kiamba nyomba mawa mbiere mbuyere kabisa na intendo tena mbuye morega buna tayana. Asante sana na orokabwo akibona ntaigeta baminto na orokabwa nya kyota ngakere perinde to kwa sore naye inchengi chabona tocha goja na Diana bono nteberi Diana iga tegerete ta baisa kwando teni to vitantia kene bio bolimo okay jiratigera mtali jirata ba Diana nari tanga neri ngeke wanda nsema ya Innocent Igandwe sababu bono gocha aso musubati yo kore bintu bitabwenerati musubati yo nonyorenge kaga bukonya ya nyuma ya taragenda ga buguchi airuke nekindege tarenge murongo igarengo ibwense naendo kogenda kwaye unagitega bo ukikori kitari bobe lakini igara agende na kero baiguana ile no mugakole lakini nagende na ndo no mwanjira ibo mwate ekushoni maki no nyogenda tibu yatatiga no bukongo bwagera lakini bona kere rusere tia fata tia ke rusere puebe kera majika na kogenda oyitigage ndage kabisa pale na burwaria omugakariye enterago konya abana begera bana mbabwate magosande oramane bono tiga Diana akore kwere fire ya tiga tiga tige Innocent agenda mutu yabona sana bono kitwakolire amangana yualire Diana chimessage kiraiga kairete ngo kibeka bale ase screen yaito nindoche ndugu yane kurunga Paulo Njiri gari mu pastor obekire message ya bataba watching you omwabo mambo ya kwenda anywhere without consultation is completely wrong and evil na mamocho wrong and evil yani bako entre evil Diana wikiraga ngito karabona ya bana bali chikotika kero myorango monto chire kisiri soko legento kichini ya maji there must be a reason nje kusupport musubati bado akire ntokire Kiland Dennis yateba zitango kia Kiland Dennis ateba iga makali Innocent aminetinga musubati origachi etali kisiri no mo sacho ya gatigwa ale nto musubati ale nda abana aba oliga koirana anyore ng'ebintu bya onchoretikale nere kisiri togotebanga tande togotumia koirana rire gotebi edro pono nere makali bono gento ntamanye tinkelinga omusubati ochire gari ochakire konyora chibese achake gotoma chibese chigochaka tinjitageti erabanga nachaka gochituma noyo chianchirana kakwirana nakibao cha kuhando issue buneyo aguno ntamanyiti kinirende kwegule makali mwanju muligereri ase WhatsApp gaigo yo magotebanga abazubati mbabwate kiombe giechiri buberekere weekend yo mugaga atamanyeti kai wa soko bwakire murubiri ne soko bwakire mwanju muliri buno igwete togendete ya kwana nabo wakesi miwochaga igacitire kitake 34 namba itogere 0788666663 tumukanda yana mangana yagendete kubwatira na tabwenereti bali mugocha mukani nchuo yekogera nchina mukani ri najire ko matega dayana mangana yugoda kubwati bozuko nakore tatagiti igana arandetereire
Wewe nduna wakani. Lakini igento natebire no boene. Igento kena igure makali. Awasi makali. Nagi wategera. Egira kikere omugano monene sana. Ikyaro muswati onacha tumebese. Makali nga yina ande gocha kuruye. Ayo nugo tumwakonde kateba nga mugochunguza kurukando nga abana mbiya bale. Watebirenga. Skuru ba mugo. Abaswati kere wiki bagoruchiri bubere. Musanya tamaiti. Innocent nande wateba nga abaswati mbara konyora bese. Mbari waka naswa kale mirimo. Manchito morigeria. Magana tali je nateba ngo igumote nga muri waka no namakore gazi nga inu mwezi mokora mugo nga na santi mugo ireneli. Tebna anko je yago choteba nga nebiomo mara maini so ko gakire keyeli yogirie TV inyi wete wakeli yogi koru maigabo kibuga kire mbiyanga akikwabokire keirendeli yogirie TV mukwana ngo Diana go sina keyeli yogirie TV kwani ile yogirie TV na litoko keyeli yogirie TV to mayo kwana naye soko bwakire hello wakire bya kai keyeli yogirie TV ngaitenga omwanchito muligiria ka wake simino se please keyeli yogirie TV ekero gwetegerese TV ekero yogirie go chama igali kwanda igoro okolirimia wake simina ande kwa concentrate ko tategerera koko igu Diana okwana irane na Diana tiga kuganye TV ekwane umanye ko iraneli yaya ntoko igwana taiba Innocent kwanjito muligiria bakogenda wake simia sinamba itu studio 07886663 marakabere 6 maraka 5 namba yo moero rochiga Innocent yakiro na batokora tegera adora igu Diana ngakia ukani wa nchirani soko bwagire hello ngakibwakire kai akiri bono Innocent tokali muyo manyete anyway sime ya chirega gunande iri maitene ya ne koirana ne gote no takali muya soko bwagire wakire bianto koigwe okay Diana that also me message ili bato bekire se magic wall togona ko yenda bosi soko bwagire Diana rasome message Innocent umurire yako na kuyali ganigago kendo kendo chikaiga baoteba Bwakire Nsoko TV pia mimi nilifanywa hivyo but nashukuru Mungu sasa niko na watoto wangu aliacha watoto wakiwa na miaka 3 sasa wamekuwa wasichana sasa yuko form 3 na kijana ako grade 7 na mdogo ako grade 1 na Ndoroche huyo mwanamke wazazi wake ndio walimtengenezea Gagu Innocent passport Gagu lakini Ntondoche oyagoteba umwana oyo motangani uso mwana monene no wale form 3 omumura abwate ako grade 7 no monene na kukande no kali grade 1 lakini ntaoteba Bible walifanya nini na wamroseliste passport basobo nilisema afadhali nikae na watoto wangu kuliko watoto wangu kuteseka agetoma alijituma agaituma mno musacha uri agatebanga tigangetuma bana banyareka ikiagera aba men should work nche naftal na gikeiri omo chogano onde bwensi ase okay mesengerekano ya kisiasa narorire kiagukwanira gabo akesi migo chagaiga namba itegere 07886666 ilitonyara ko batogukwana naye asimambia bono 0788666663 tonyara ko batogukwana naye ndoche mbale bako na wakesi migo chagaiga Diana igweta abantu bagendete gwetire mechando sana igotaliyo yomo mechande menene sana nabo okogenda comment kaitenchira se page ya kwende ya ne page ya ne mu director ngo chibekal na chiro tonyara ko batokoligere linga ninki bako babago kwana kurende tigandara abwa tesimiero dara igudaya ngakia ukani so ko bwakire Allo wakire buyani ngoto kwana nere kinandru ko nyama ya wote nyama yambiyere biyere kabisa okay bono mochata royo muswati akolita mawosa amanene sana amanene na ndo yo korole kada yo mwati kanitenere kale
Mangana ya gasaregete kare. Ngomwatiga ndine kare. No nyoko endo gugwa yengu mutari tobe manyete. Okay. Kare. Tele nama mochama nene sana. Diana kwegule. Nsoko bwakire. Halo. Matinga ngige kare. Togenda tuna kurigile tumanyanga ne network bwatu muchando gusini mbali bagwa kesi. Lakini ne innocent. Igento kiria na iguro murigiria uteba. Nama mochama nene sana. Nama mochama nene kero kunyoranga ibikorebu ne ibinko genda biri gokorekana. Ase binyori bito. Timaiti innocent gosikwara twali experience bine kyaso musani nabo musani agateyo maite ingabune yenja abarakini igento kiri gwatebire. Makali bado tilebaye na Roslyn ondara bataba bwakire buya abarali baito bonsi bensoko TV twakire buya agateba buya mo emirobili yaino eregaki emirememia nyasabalende na intu twagwakire buya mono sana se amangana itogende takabatukuligiriri nche asante sana rakirende tigandara bwatie simia ya akara kwa kani gumara 20 turanje bwakire buya kwani omuswati oyimorera ngomo nanjira makwani bwanjira magwani wono maetenga kiyabone ekorore karara gochibosiga igaba mura bataranywa mabago ja gukora gi contract n'abaswati bono chikonda jigo jigoja chikonda jigo contract ugo jigo sign kubyara abana babere barimo koigwana basyo gende sakoenda gokia nawe gutigire kiagara babeira ababe chikonde korore karana chiabe kiraje bocha do ayo cho maene na bana baito abakemba je konywa makweli bago imuka be osora bagenda lyoka chikondo munako aigonye ukorire myake mwagamba nere yanyo abana bali mwaganete nere basi mwatigara nero gende saka ndo okay kiagera bona mangana bona makongo okay asante sana gotenga kioro jaye nabondo je gaye mwaga njira ne aberego aka nanjo nanjire libori yo Kwani kabisa naenda kumotewe wa onya kubagambia mbako baba be. Aya asante sana. Biyabara sana. Kayokwa na guru. Kayokwa na guru. Okay, uchire. Bako ko bolinga kioro chae. Ndeko bate baka tuage koli. Dad. Akire ndiko ganyite simigago innocent cyera tingo kwana naye. Tienje ngwane no murigeria Alex Seremani ukibago teba ayo mumro minto akienda uka kirudi atapata mwingine wa kulea watoto. Ayo daoteba Paul Nchiri watching you mwabo live kurwa metamaywa mambo ya kwenda anywhere without consultation and agreement is completely wrong. Okandire piyamona asogosoma amangana abantu bamintu Paul Bosire out there sentio mete kongora sike sauria konseki out there yare ko baninche kengima nale kolenda oyo kolenda abana kengima noche mnachete atate ati kengima kengima abana banyolde ngina soko bwakire mambia bono namba itugere 0788666663 togenda gukwanira musubati akoimuka ukora bubisi kwanyora uchire kwanyora gutigira abana abu asubo sibwo monene ekara bonda yana twa mwere sira asubo sibwo mwanya bantu ona asubo sibwo monene ayuro chembi yakorete yo meinu na kwibaraga neroro dayana batebanga na abana bachire kurigerigwa mungina tarakora mamo chandonsi chibese chigo chamo chibwatera kwa bokoro siri passport bungunyu orurenka uchire gotigirabo orende namba ya itumurigereria semambia bono yogo kwana na intuga iga asomurubeli itubwe kebute igere 0788666663 tage tumwa kana rugura ugurukundemo uguruchinse mo chia zambezi awa kiresimi umeta go gotebyo minto mangana yutaligo ago kani pi usama ngana ya no yanjira
Yani yoga yete tu innocent ndema ke simia kane ndema will never. Ta okana pe. Whatever will never. Okay. Aya tagara garaba goche. Soko bugagire. Hello. Hello. Kai. Ora temire sana lero. Ora temire sana. Gaitene na bego swa mwanchito murigira kuwaka na bakongena waka sina beite studio 07886663 078 mara kabere 6 mara gatano tirinere namba yo mwero otanyo tiri bagario wake simi na bokobeke kerengero kya gasena beyo na boga sensemo ya WhatsApp boga sensemo ya YouTube mwanchito murigira mambi abono na otole boga sensemo yetu ya mtandao ikorokwanga Ensoko TV digital na gotonyeri mambi abono boga so mtandao of Facebook kwa semu ya Innocent Nyango machito murigire agena bokori korwa karwago se ujumbe yago ototeya mangana ya bunare orocho minto Innocent igaiga negati abando machito murigire na bakari kongingiria tote ako na bakari kongingiria gaigo machito murigire kene kerokyo batagitugo kiwa ona na minirenga abanta bangi mbanjitio boene mono ekohostiane gaiga na kanire Diana nekene nebitu bibere bigotarira asubwa mo Diana n'umuntu gutarira oboene butarire muina namba itogere 0788666663 tonyara ko batogo kwana tiga go flash akachisimi gocha ndoche bona jana twale timu iliyo go flash ake kera gwa yakire kwa igure ngango soere na namono bego kwanentu ndenda itetora kwanire university ya Tangaza se mambia bono aso kogenda ase mambia yo mwanchu muligilia so mtandao bo onyara koba gokonyora libaga na gosoma se university ya Tangaza na bokonyara koba gokonyora ekosi iliyo atake koba gokonyora namba yabo yesimigere 0722 204-724 nabo igona bokogenda se website yabo Diana tigago tebye website yabo asoko nyara kabago kogenda eliyo nyara kaba okonyora kwa mentre chisem chiao majito murigeria ko taito ko emanyera website yabo gosego sangana barobori gatichi ko siribako watoka niko koenda inquiries@tangaza.co.ke boigo aine email manchito murigeria website yabo www.tangaza.co.ke onyare go kwenyorera idiota itu manchito murigeria kosiri bwanchite kyatukwana ndeki semi naye onyorere kosiri taitu manchito murigeria yamono Mr. Enoch Makoli ndani kama K agoteba tangani agoteba obisi ya Jubilee eliyo mongwano eliyo mawawa alafu Diana bunando chepaka Enoch Makoli bakache kogorora achiko kogorora we kogorora lirenga wachire gisikake kwa bole biya ko kubeka tora iburunge tubasaguna gukumye namba itubuna twabatebi igere 0788666663 tigandara bwa toyo chirega igato igunkia go kwana soko bwakire Hello wakire wakire kwana nere oya koro kutoma Nyalindo Nyalindo ngayoberete ego inde Kiambole abokire bya mbuya inde chinguru chiao li chirense liogirirense igo nigo inde yuse lakini bona mental yogie alo igo gongwa gesi mi goru Kiambu igoro na dago jangere igoro yo mujadara mo bwatago ege ndongira aguna arorire igoro yo musibati yo n'abantu banda aba bamenye tamo abasaja bande mbare babwate none nyomo banyomire basinyira gusoka nonye nkuru nyomba mwabo bakikoriye ndagera none family ekori wono intura mu musubaje gyaro nyomo musubaje oro direnga musaje bwangira ko gusoka wono musubaje yera ta gusoka kikoriye ndagera eri inde family bari iga gutiga bakabana basire singenjo basi badimba bwati kinguru bago soka isiko ekegera nabo torara umuno ena basubati aba nganda kyako ganda none ribaga litaiyo tonyore inga ebinte binge nonye n'abantu yani abasaja abange bago koronko nyora abange babire dormant
no ni miremeri abo baire bangire koyakora. Okay. No eno musibati ukire baroba na abana bacandikire. Bagire sukuru no ni sukuru fisimba bwadie sabagorusia. Bono rodi tigasoke agenge na agenda arige. Lakini bono umusibati karago soka tigamo tebi ukire kuria. Okay, biyamona sana Bi Thomas. Nera manyo sokire. Tiga basanja bayimu keigoro ayimu che yabo ina basubati ba abayimu bora. Asante sana kulichisa mechi ya Abu Thomas biyamono. Soko bwakire. Soko bwakire nande dinke na ira nirori na teba magane kondo. Iyo mungwano yo bateba no mukungu asoka agikorigia oyine royo mo bogo salia basubati. Aye no musaja aye garogo soka kurubu oto ikote bimukao. One karago teba no mukungu agende korigi na ende ayoro je no nyome o be ko mukungu nyomba na ndo sinyo korigi abana bao. No anaye garogo soka go sempa kote bimukao ngaki tinita ende ko genda go chia segete. Ngati jete. Aye jikorigi gana go senga kibono inose. Na bere go mwana minto. Na kibona ara imokate bena umusubati mokaji kurigi sukuru fisi umukungu ngayawe kurigi sukuru fisi koro. No bodi mokaji yo bogo zalia bakungu. Okay, asante sana. Ndi abantu nabayito barenge iga bayibuli bayitanga nto yoga. Aba umongina nero umukiye. Okay. Obwendete go tenenezo mukyali gere ngoko yaye ni yakire no naye no mumuroyo monene yaye akwanza kuri libi yaye ayibono yokoreta nerali gere libi yaye. Asante sana. Mukungu basoka ende go kyali ngaje abana baye bako. Ai. No hapana. Ai, wakani na magana Diana. Chadiri tege sana na ibire chibe chinsa isate se bambia bono. Egonta gete oire libageli. Ora bwata chisimi. Nande nagwanjire bono kirese ngoni ore agenda yawo. Obayebereri. Yagara chiangire goja so. Obayebereri bono hakoire libaga. Oyebereri umuligeri yanje. Tigangoni sera. Tema bona. Oyu mokwanira. Renzo katibu akire. Wakire uya. Moto kwanere mambia bono. Bagire chisa machabo nyakone ganya gokiani. Onere Richard pai pai mwana to ko mwana Mary pai. Njige ndoda kwana bujeiga. Ili buya. Musaja nayo leka yani musaja nayo leka mukungu akaya kurigie ganja akaya kurigie chiweza koretro ragiri. Buya abatadi umusaja okaya kurigi no anda no nya Nairobi umukungu amutumere besuri ndabana bono kero musaja leka. Nanya kurenda abana no mausi abana bande school nakyo kubanga abana. Batari biyo musaja na roga na no matarusia ngende kiatara kagita basiko keibwe amangana ina makong. Na makong. Aina digo musaja era ende kurigie gazi mukunga reka. Osi bino no bonto nero madre ngiri dija osime kono musaja ara ende gose mukungo ka Nairobi. Ukarose ngai ono la kera kole gazi yanga kage abarari. Na kong. Adora mona inu baka sasi tadino no to gete bujen soko dere wata sita ge wata tinse obe. Nkora chise moki wateba. Ai gambo nyakoni okiani mwabongo yombe nene. Asante sana. Yombe kene ka yebere. Nyombe nene engere mwina mwakirwa ngi nyombe mwabongo injende nyombe nene. Okay, asante. Aya asante sana bia bora sana. Abasacha bitume. Na batebya bono. Garo bitume innocent. Abeto at least abaswati mbachikorigia. Na ko ili bagaya gendra ko eberali. Manjito mbugiria tugende tusanga na imambia bona ina baite studio ngere 07886663 078 marakabiri 6 maratano na tirinere namba yo moero genda gusanga na ito tebi gusembia elo bagate baire bya guseaya erebya usebobe abo kwano manjito erebobe ande erebobe abugati erebya gusere bobe erebobe ande erebobe Digo sali. Wasali tikale tali bono. Wasali tikale.
Goruri twachaka chisa ibere ga wasari. Mwanjito muligeria erebuya nande kabubi. Okay. Kagite erebuya nande kabuya. Ensemo yane erebuya nande kabubi. Nande erebuya nande kabuya. Ensemo ya innocent erebuya bobe nande kabubi. Kole ndege ntoke naro lira bantu baitu mwanjito. Tigango ayo ukambe noyo. Tigango begero yayo gambe ne. Erenzo katibu bwakire. Ogiede. Bokiete se. Ndana bwakire na bwakire. Bwakire we. Kake go itana ngora buna itanire. Bono yekera batanga ngo mukungo vera abakwana kise kya ngumbu barago ekero umuntu agire kise kya ngumbu. Kororanga ngotoma bari kile mungu toyikana ngumbu. Ngoendari. Ngoenda bari ngumbu. Bono kire yentu twese tukubwaterana. Tukubwaterana. Kire yentu yo nije tukubwaterana. Aya ndangu njenti gare kene yandu beje sangu lenda ba. Nda abana na ba. Na ba. Abana na ba. Kire yentu na ba kire litu ko dinja. Kire yentu tukubwaterana. Asante sana. Yamana. Antu babwaterane. Yamona mwago mintombi yamona soko bwaterana. Erebuya nandere bobe. Erebuya bantu babwaterane. Hapo inabidi vile mulielewana. Nowadays iko hivyo. What men can do, women can do better than men. Tikanyiro le. Message yeli kirena Enoch Magoli. Na alikuwa yabereye Enoch manyanga Enoch ntumira na Nairobi amubonye kali kamoro babi. Innocent message yeyo tikanyiro le. Hapo inabidi vile mulielewana. Nowadays iko hivyo. What men can do, ataire. What men can do, women can do better. Bwana na aba bona basani babo. Ezo kwa TV bwakire. Ezo kwa TV bwakire. Kwana neli yogi. Ya beire nsake. Obe. Allo. Ngaitento kuiwana Innocent, mote ya mente yogi. Walae. Otemire wake simitimanye tinga ningi kiaba. Ngaito muchano labora toka se network ya gusesemi. Ari ririyo gyo nyarko wako mwanjito murire mambia bono tugende tusanga naye kolendera nchire message eria ya Enoch Nsali oteba what men can do, women can do better than men. Lakini wenta machikotamente flavor iga, they can do much better, much better kubwa abasacha igonga omuswati oyo tugenda aligia bese turagire ano muntu bwo kubi nga much better na dieba ara ayano muntu bwo kubi kere tigarete take bebe chisa isato bwacho muligeli to chikobange go chikobato ko rumurubili soko bwakire nigo toko genda so mutimo kumusinini na nabono ngo watebitore onye kobwato koralia kwa obonchorelia gosino bwato korali gogo yosirire Getaseni yetu gian Soko TV na botoko pekera litangase elia senchere ndonge asege kitote bangali goliri ya elirigo kwali baga kwanyara kwaba kogo kwana na kumanyia bamino kelikegendete na boy gochibicha twanyara kwaba tugo chikinunura buya kwanyora ngali tangaze liri ya sokire asenchera elie bwenete igo na boko nyara kwaba kogo kwana na intu ochaga igase getaseni toko konya Soko bwakire Kwere neli ya gatatu? Oli na teba mangane kondo ine. Ningo bono elieta bo. Kata mukinganti gera go thinking nyagenda nere. Titana ni gera tu nyoma ne teru nyoma ne tigo yekige. Bono nganti gera go thinking nyagenda nere. Kwa sababu mtu yako ende miaka O tigarete birati emiaka yose twaye manyirerero de tate kali kolikwa. Kurutara agende miaka tatu nganti gera. Nere ingagenda nere. Muteri oligora ko manye na ikina kwa na gukina lengereri. Na agegura ye mwago mindu. Nari gure buno libegete ko. Nari gura ye mwago mindu buno li. Abo bate bakani ya bal kombo. Uriyo ko benda ngungu. Ngungu proge gara bwate gati ya ga ko ako kole passport ogera no musacho. Okay, sawa. Asante sana. Soko bwakire? Soko bwakire. Bwakire bya.
akina ndene irini yakabere na iranire omaje ayo yakoro kupita mungei Peter Mungei ndaiva ndave ono maete innocent maete emithatara une yengo konyera abantu banda batamaeti ebintu omuthatara oyo mokoleta se ensoko titi ngokonyere noena abantu bali batamaeti bono maete litangani mutatwa omugaka ntaebuki omaete ntubwata bagaka bali kitaebu ibere omugaka naro otamaeti we nomugaka arozo omoki arororo aserie tauna nero omusaja asoki kwamako otamaeti una ng'aki omwana aragera ng'aki agwesoka ng'aki akogete esukuru noenere bwiko yani ate manyeti ase obweng'e aro erieta una naro aya kwanyora omugina agaimugetie amajukumu ayonsi bare okumanya omwana ng'aki akogete esukuru ng'aki omwana agwesoka ng'aki omwana akoragera tatiga bona abomaete omongine esa goseta sa sinini sana azake iga benge kororo maete bono na you are preta naro robwete riso dabare como to bino na ajiro jenka lakini najira asekete koligeri abana aba erinde nerambanya una oyi yage to pero bono mugata se anaune uneke ngogerito ko kiege gusibugondo kinyoni kirio bori oro mugaka tu bono igo mono mugina nembuye nagenda kugija manya una na abana jubuligeri yes asante dayane kule yago yairoreire sana ekure yago nabo begete ndoche ebe sororo totoru mutimoko ngote binde story gete kamugano tokoru mutimoko mwachumurigeri ndande nabo ndago sabeli bagange ngumugano ekara mugano yuti wegede nafura toge no boko wood wing tigatoke ndo mutimoko Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni Nsoko wikasero yao kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose kubonchulia bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko pomocha
mwanchumurigaria bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago giensoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali aroberi gochia konekiwa ase sector yechisemi kurega obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county cho ngene na isa bere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi mrna na bali be shinguru elikwe manya bona wata kuruchitana nya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayara bega gwateka korwa ase omochoma neno Nairobi. Erietariane Linet Nyambane. Korwa iga choje bunge omwancho murgeri gw'Ensoko TV ntabe to koletera amangana magia buna to gwateka kuraga miyobo katakati ubumuchi Nairobi igoika nche kuro mwaga ni Ensoko TV oboroso womugusi Eye Ensoko TV oboroso womugusi. Sano sato maiga echinsa sato asema mbia bono murobeli ne soko bakire egesamye kyo mweli bona lituchi kokora kira toka tebe egesamye kyo mweli yo kelige gutaka chinga kibine chiga tubogolie libagalie ito totebi bono murigereria nga chinga kiechekere chekirega submissions tu akolire gaiga asobwa mekera tuatimoka ntentanga ine chena Diana twigwana nga argument nale wa advance ya winiri kai nande wa onjoli manjito mulire anka gitenga niche na win ande ebintu bya onjoli ndo chekai ebintu bya onjoli bwango ira gani chikotano no mugano ne bona atigire aya mugano totiga na atigire maite kiara gitwaigwananga na winiri arona iche na winiri twaigwana wetera se chi comment chiria bariye batumire ne chisimi ngagitenga ninchende the leading inchentanga kiombe ya 2000 kebisire kegwa kanu kire sabato kwa wini kurwabo machito marigeria kero montare ndeo mukoe nanda kole gento kera mukonye akole gento kera mukonye Woko yulibo bandire gochimuina yesoka liyo kagenda kabisa tubasa kuna gutenena kyotenena ogenda baka chinse cyose buna kiyagajicha ayogendo berororo akine nekene Innocent okonyole gento kya gokonya ekonye utanda komanyuri more komo aiga korendetia narasoma ujumbe naragaiga Innocent kurase umtandaito ayomo tiana ira nororo asense moya ujumbe aigo mwanchito murigeria ndoche aiga ukumu bena dia goteba nchina kanire sawa sawa maseno kuro maseno nare naraye mone ronko ligia biarenge ya Rollins actually Rollins ya goteba aiga itukondiri ndege no musubati mwanchito murigeria tumetugo sengo tiako yasoma again this uri kwa ekire it is good that you confess through friends okay oyum Paul kurumaseno
ana bana ali masene ye no nyenta agenda kwirigira kinya goteba genda negenda kundi yonde geno musbati anya gotaite kumanye siri iyo musbati ene kino manyete umusani oyo bagusanga mono nerura gotebi Ndugu Lawrence bya mono asoko beka magana yuase nchere ndonge setageke yechitaika 11 chietire kurero ntaite baswati mwanjito muri no inyoru buno monto yo muokole to muchango umuyamono asegeta senigie Soko TV lakini rene innocent na nche imo inyori Lawrence Paul kurwali maseno ando munyori ngumo inyori ndotaiti basani bange chinga kibune chiga musani na murwete Yesu. Okay. 0788666663 tokore. Chetri taka 11 maiga ichinsa isato. Onya turasoka kuri nyumba twakire simbi bono lendi matenga bona lyoko na kwa ni kwarenge bana bachire skuru gwatigaira ebwe kagabu. Agacha kale tamusi ni kale bikombe bitatu korango tereke mone nusu bono. Ekenda tutigariri gosenso ingo chitori ko. Ya na utigariri yole babo dadi na mami bali baguru skuru. Bagochalera kuri magoroba. Abana bali umate tali ababono tali yamini bali bakale tualenge ikale kwaga chiri gwaturu watebuge ndoro siro ngoli kweroseli irinsa yarengo innocent karatiga njene skuru ndochi nabo kirenge swingende skuru gosanya nesibetu tuko inge ros ngende skuru ande akimu buro ntaikara enda uraro siro ngoli ende skuru Diana steta usiokinere to ngakoro korate bibi steta usiokinere ngene steta innocent no madenga ndune timu yari yare gotenya ndune timu yari yare gotenya unabasacho mate ekara motobuga timuspati seino yache yasibie shughuli yabeka mache yabeka like shughuli na gobera gwachire koliye sukuma okenye orosi ndagero ragero gende school lakini nakanire innocent omeite ukwaboka korosete ukubuka koliyo konyororosete lakini Diana orosi ndagira nande ende school you are funny not funny ayando chechefu mwili agotebanga muswati oyo yaya gakina koleta mamocho nakoleta mamocho chefu mwili Barnabas yanga gyotebana magana ayo yanchirane Barnabas yanchira ukirete tindete kumanya goze ndete kumanya nga magana ayo nyanchiranete because enyencho Barnabas gwakirire magana aya yantebya yegozo nyanchiranete Barnabas abango mokonya ni maitebla nerubye komanya no gateba ensoko bwakire Hello Hello menteliogi Hello Hello Wakire bia ngayo bere ta mwa kominto aiga ambere da ko kubundo chache bunde chache kitutu chache ya north aya ande ya nyamira township township bole nyamira township audioki yangoro gwonkangi nyabunda kurubundo ole asakuru kubundo bundo okay Bege musubati oyina ki yo tole nere to kale kazi komo yo ima kala ko musubati yo begete angenda bubiyego nche Diana ndemo Matebi na Saudi ina ra to sinyire ya sinyire Saudi ato sinyire abakana babe kuchishese kya bagonka nande basakulira bakule kurbo Okay. Sinyire gaki. Ya sinyire pi igo yabeire kerochie kyao. Abatuka ko chikoliye bintu ko Saudi. Okay, mwago minto tebira sobwe ngene uwe tamangana ikurubundo. Uyalike se ngoro yao, uyandike kwenye roho yako na akili yako. Yakani. Wewe soka bwagire? Soka bwagire. Bwagire ya madam ngoto kwa nere. Mokwa natafuta mafati kausi. Doctor. Tabita. Vano musivati muna chete Saudia. Vano kero mondo okani musivati yara chakoro bure magenda oya bana menyo abana buna arebu. Na kane jirire nde joko lendero.
Na baegura bako lichiko na boliko gera abana bako bayora bana na baba lichiko ndiro to be very fair. Sikuisho manya tena aragira monte na bako akwemenyi. Bana bakamumbo yabaka moto igaga karego kwingiriro musubaki yonde tayo bwato bwamatene. Osi yangu bwamate Diana no arabwato bwamato banene naye kwa bamendire tabita. Bana na bamendire musubaki na bamenda kurubure mamenyore sikuishirera abasaka kwemenyi bari. Diana nago agendete ko like message yago sababa to bagwa ke konumo bachai gamwa ke konumo tenge. Abote to ko like dancers. Tabita otebire bya sano manyite. Ma burende to. Ala Soko TV bwakire. Baigure mno yakwanire. Ago tena basbat na bakwemenya. Inere tabia basbati babono iga. Aende kabere ije no ri na irangiri yakane. Naende tabi Diana iga. Kare go twakamukire mambi twagenda kore mama mbitu akabeire egesangi kwegure Diana mwamanya ko ende sukuru wose kwenda gwatora mauga kwanza nanyo reta mauga maboli reta mauga aya manyete ago ya igwabugete na ama ibisi ere ibisi cha manyete kinaye ikerete no se lakini ninye ikerete bayekera gusine bisiche kwa bwatyo tware ko genda abamurato ko genda twagenda twapima no muribo ngendo mune byare ko ku muribo kwa manya ko gende sukuru matai gono korosa goye oyo bono digweti Diana bakabara magana ali kwa kana ranji ngatayo lakini ama ugaro ninye ikerete innocent asas mekire inkagali ebisicho ikerete biko ama ugaburonge ama ugaburonge ali gotoru nsoko bwakire Yotu abate gitabu gitekiare goteba egesicha kia mora nekia mo negesicha onya na kiumanyete is okay mauga na arengo are guru kubayretera nsoko bwakire Allo Debi yango mwana minta ayo berete Allo Elo ntoko igwete ngayo berete se mambia bono Soko TV Soko TV murubeli nsoko bwakire ningo to kwa nera Ningo Oyo ningo Okay Oboli Soko TV Ngoto kwa na komo Abuno abulira lakini bya at least iyo giri ari araigwekanire twaramo igure amauga ya kware goteba kwa roche ibisicha byenga kibyale korekana ina sentiment bono gwachakire gonchegi gwachakire gonchegi kiagera natigire etware ngaso muswati oyo chete Saudi so mujadala nchake korekana kubulia mange Already group bogoleti yogo tinda jeruzo bwire ezegineke gerende bachagire gonjegi na ndoroche mchadala tuwate no yone Okay kwana bana Hello ngakibuga kire Wakire binya Ingo to kwa nere sema mbia bono Kefa Kefa ngayo beretege dietali yawo kefa le makwana ne chinguru keva Nairobi ya igane ngale Kangemi Kangemi nganga igana bugutambuko ika ngangi sana toso mjadala ono aki omongena ro kwane bobe pi tabiro bole mubogoro oyo bobe bwa no obo na kyomo swati ara enda tiko boro memenyi atiko musacho na tiko to musacho atiko emenyi ya kita diwo bena abo na dilo musacho atiko emenyi okay ya kwango na baya inke igo ya kintu kantora na ngantoro umongi uyu mokani uya kwa nengane okay ingoma ngubulu sawa iseketa biembo ya okay bono gaki asante sana bia mono asante sana kwa mtada aya thank you so much Kangemi mwina twigwete buna gwate abigudan oyu gacho kanso ekureli yawo yonsi yali ngali oye sibia utaite goteba sibia nyasaye nabeke abantu abekira mangana bagukwana ali data gete gukwana baya kwana irolera
Manchito Mogeria namba ite studio ni 07886663 na bogwa ke mambia bono na bego beke ujumbe. Okay. Hello. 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 Ngakibuga kire. Wakire uyana sana. Ngoto kwa nere mambia bono. Andrew lio kwana kare. Iwona nero nkumidio kwanira gunga ki. Yomo twati emenyi. Abaswadi ngai we manye tuba korukare. Alabu. Oroje karao tebe menyi bali abasaja bali ngawala bino. Abasaja bali ngawala bino. Liboli lya jira sawa asante ababoli zoko bwakire bora tokolera ngaki bwakire Wakire nzende wakire biya ya sema ni Ruiru mbiyere kabisa umusani one narole juja butaraka ngangare waka Ruiru juja bona ngangara baligia boli ane Bueno, mozadi era monyo acha kogenda Saudia kaje to betro sikiza witabo. Bueno, boko wasira baswati banyo jamago. Bunago so, bunago genda jile tu mungabon tu mungibona kito chwa ko ngana. Lingane li na boligende ko unengi buna ligende ko boligwa. Intulende ba Diana ko bolinga intu to kogenda America bakore ngaki. Bueno, anejira wala de woja. Bueno, yo to ngana yo jira guli passport to ngana to request. Bueno, baru ba guli passport ya baru ba to to woja ndika. Lero meta basacha mbali bakaniri mbago genda ande onsi koliki chibese nchumu subati akamutenga rasma to anda manena aye. Nonye nege karogo jikuye teni ga debitoge dazo buga mode nagezieli kwa ego teba chingeli go janji barendo le osenchi onse sijire. Wano matege ege abete musaja aligi. Musubati akunge. Okay. Wala di wonjo kete abe musaja naro koligi. Ya wonjo kete kale. Sawa, ayo mugasomu ya. Asante sana kulichiseme cha Ruiru. Diana, final submissions. Kera chitegal chitakaibere. Final submissions ya no Manchito Mogeria. Nabo ko kolege ntugirio tagite. Teliras mote byumuntu gendera nabo tete kukwa naigo teliras mu manyi muntu. Kendo kerinda tebe innocent anyway. Nerebya. Ekera abantu bamenyete asenyumba yemu bakore bintamo nande batebania erebya omuntu kera kunyoranga omuntu chakire kubisa nabise siri tingote bino sentinga egentungiro okora naye nanyoranga naye gwachagite konye togotebania bono gwachakire siri ndiro gocho gwatebanga ndaitendi venji sawa litskori ayengo ikalire na inchenko mokora igura naigwa okonyoranga bono iri benchi ya soiroro taitwa kanani konyega huko bisa naye kwa mubisire gento kiria kenene yasalie nywomo tutaraika subono ko ogwa kanani abantu tigabamenyamo batebani ari bintu bine bitari gocha byatokea. Sante sana mwanchu muligeli Diana oberu muntu muyo mweli otebira abantu bakwane bateberanie asenchere ndonge cheninche nalenge nsemeyo twamungu sirine chinguru twamoretire nseme yende yakabere kanchiranire igo tigatogote nga bye chetrista ke 25 morobeli nensoko bwa kiro mweli ya se wiki kumira ne wiki go cha Monday to chake na nde birundo barayi baitu bache ayochiche kiro monto anyoreri bagato kwane buno mugusi na elitore nga twagachire gesapugito ncheguru Innocent Onyango kwa niaba ya bali bonsi pibaira chingaki banyara kwa bawo tolikira chi message cyabo togoteba mbiya mono sana nindo deno Jamaica goteba enyewe ni ukweli kurwa afya eyemo. Okay anko mbiya mono David Matata Nyamwaro na akore kuru chinsemo chia mawawa na arorire gobegete list ya bali otagete bakwani guga igani ndo chino begete ndo chino begete tatomino no begete gaiga babo Joseph Nyaema James Ototo Nyasani Molembe
Sabina Mungale, Jared Mbaka na Maskirbo nabo igongo tabale obosonge Ben Ensuli ya Maita negati abali babere bagotoa interaction ni mambia bono kirandeni simbi ya mono sana soko ba segati ya mashabiki ali interact na intumono Charles Luanga Ntukoroje Barnabas ke basonto koroche mbiya mono Geoffrey Yomweli nabo igo Jessica Mura musuligwe su thank you so much Fred Moga na agati yabali banyara ko babagotomera jujumbe na anamono ase omungwano uli okuruku Naftal kurikisemo kiri cyalioma osabanga musangerekano uli Linda Mwananchi obakolekana ase county cyitebere Kisi na Nyamira obubu mulembe tutageti tuchekosoma amabya akoro kibintebe tutegera barayi baito kilibago kwana otoka nubwo atebirengera libya bigote abantu bakigosamba kibanda tarikira umuntu urasamba na maine Nenche tukirinda teyo murigeria litsukuria lero bya mona susanga nento asomuro biri tubwe soko bwakire manchito murigeria mbya mono sana soko ngenda utubwati ase mitandao yaitekero na bigemero biri tuyonsi kolende no kumakoli na igo Kevin Okombo bya mono sana asoko ngenda gutubwatia balimu na balimu akano togote banga twensi ko gatonyola lichibwelimo lakini rende abantu tigobasikana Innocentias Kinyomo siri tako na kubisabisa anye kwachitenga nyalebengo chikomenya nere kwegetogo biko gochora kwae bono ni chinga chinandi chokoro Kinyomo ino mwanchito molgire momenye bya angeni tukuri sabato tnaitu kwana mange nani tigangwa kirembia mono sana soko ngenda gusanga naita somoro bitu bensoko bwakire tumerane ekego chamuna butamenche ngoro kwa Diana Ndemo na inche mkuru kwa Innocent Onyango. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi.